hay à kê chô tè kê pop lên sợ đây ở kê cục bạch giang nó bị áp trời tam chấp bạp ná sao Americang rất là ọt hiền thầm đồ sao Americang cứ kê áo kê tử dù ha sao cứ kê nịch dê sợ đây cả đau sao cứ kê tục mục tục ngọt áo nhẹ đỏ tây à sao Americang nhầm gì tam trắng á chất viết tôn plôn nà bần tay chất viết đạch á nè khó bị khmai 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 ខ្មែរយើងខុសពីអាមេរិកកាំងតិចអញ្ចឹងបានយើងអត់សូវជោគជ័យតាំងតាំងតាំងតាំងប៉ុនចិត្តអត់ដាច់តែអាមេរិកកាំងអត់ទេណាទុំល្អគួរសមគ្រប់បែបយ៉ាងប៉ុន្តែចិត្តដាច់ចាចិត្តដាច់ចាអាមេរិកកាំងចិត្តដាច់ចាអញ្ចឹងបានគេវាអស្ចារ្យចាបងប្អូនដែរលើភាសាខ្មែរយើងចិត្តដាច់ធ្វើស្ដាច់បានអ្នកមនុស្សដែលចិត្តអត់ដាច់ចាធ្វើកិច្ចការអីក៏មិនបានដែរចាអញ្ចឹងបានមនុស្សយើងគេឲ្យបែងចែកសរខ្មៅតែតសសខ្មៅខ្មៅគេមានទុកអញ្ចឹងឯងចាទុកវាដូចមេរោគមហារីកអញ្ចឹងទុកកាន់តែច្រើនទៅវាកាន់តែរីកទៅរីកទៅចាជួនកាលកាត់មួយផ្លេតយើងថាអាក្រក់អាចាវាអស់សាច់មួយដុំប៉ុន្តែវាល្អសម្រាប់ថ្ងៃអនាគតចាជួនកាលបើយើងទុកលុះត្រាតែយើងចេះចេះចាយើងចេះគៀបវាចាគៀបវាទៅចូលគ្នាបានចាយើងគៀបវាចូលគ្នាបានអាហ្នឹងមានអីចាយើងទុកចាបបតុកលេងលេងមិនចឹងវារៀលដាតោះងាប់ទាំងអស់គ្នាចឹងមកអាមេរិកកាំងបងប្អូនខ្លះអត់យល់ទេចាអាមេរិកកាំងទុនប្លូនណាប៉ិនចិត្តដាច់ណាអាមេរិកកាំងជប៉ុនវិញហ្មងហែអាទុនប្លូនជប៉ុនវិញម៉ែអាល្អជប៉ុនវិញម៉ែអាសុចរិតប៉ិនចិត្តដាច់ហេបងប្អូនអត់ដឹងទេជប៉ុនចិត្តដាច់តិចច្រឡំថាជប៉ុនចិត្តដាច់ទាំងជប៉ុនអាក្រក់ជប៉ុនស្លូតបូតជប៉ុនចេះដឹងជប៉ុនចេះជួយជប៉ុនចេះរាប់អានជប៉ុនចេះឲ្យមុខមាត់អូជប៉ុនចាក់គួសំហ្មងលើលើពិភពលោកគ្មានណាគួសំដូចជប៉ុននេះម៉ៃអសលតោគួសំតែចិត្តដាច់ណាចិត្តដាច់ណាជប៉ុនណែគេចិត្តដាច់ចឹងមកគេមានអាយចិត្តវាមិនដាច់ចឹងមកខោចាសុំពេលបន្តិចទៀតចានេះខ្ញុំបាយទៅនិយាយហ្នឹងក៏ចំណេះដែរណាតែថ្ងៃនេះមេរៀនសំខាន់ណាស់ណាចាផុសចេញពីគូក្បាលខ្ញុំប៉ិតប៉ិតបងខ្ញុំតាមរោគើសើមសើមតាមរោគើទៅវិញទៅវិញភាសាខ្មែរយើងថាសើមសើមគាត់ថាខ្ញុំនិយាយប៉ុណ្ណឹងបងប្អូននឹងថាខ្ញុំអ្នកស្រុកខ្មែរប៉ិតប្រកបគាត់បងប្អូនស្រាប់ខ្ញុំរាល់ថ្ងៃបងប្អូននឹងថាងេចឡើងមកឆ្នាំប្រមាណបាត់ហើយមែនទេបងអូនស្រីខ្មែរយើងមានពីរយ៉ាងមួយមិនចេះស្រាប់មិនចេះច្បាប់ប្រជាធិបតេយ្យពីរចេះប្រឆាំងដើម្បីអំណាចនិងលុយអត់អីទេកន្លែងហ្នឹងវាត្រឹមត្រូវហើយពីព្រោះធម្មតាគេមានណាបណ្ដាញគេហ៎ចាប់ពេលខ្លះខ្ញុំអត់សូវបន្តទេកន្លែងហ្នឹងហ៎វាមិនសើស្រាប់មិនសូវចូលទៅជីអេចាឥឡូវបងអាយដាក់សំណួរបានបងអាយដាក់សំណួរបានបងអាយដាក់សំណួរបានអូខេឥឡូវចូលសាច់រឿងទាំងអស់គ្នាចាជាដំបូងខ្ញុំគណៈខ្ញុំក៏សូមថ្លែងបង្គំបរិជ្ជជននិងខ្ញុំក៏សូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនខ្មែរទាំងអស់គ្នាចាថ្ងៃនេះបងប្អូនក៏ដឹងដែរណាចាគឺជាថ្ងៃពិសេសបំផុតពីព្រោះបងប្អូនមើលទៅចំណងជើងដឹងតែម៉ែអាពិសេសតែម្ដងចាគឺថាខ្ជិលនិយាយវាយយោវាយយោតែម្ដងប៉ុន្តែមុននឹងចូលវាយយោវាយយោចាក៏សូមចូលនេះខ្ញុំក៏និយាយម្ដងទៀតចាសូមអរគុណបងប្អូនខ្មែរជាច្រើនបានចូលរួមនៅថ្ងៃនេះចាគឺជាគូ28លើកទី28នៃកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសចាដែលយើងប្រារព្ធនៅថ្ងៃនេះនៅទីក្រុងឡង់បិចសាខាឡង់បិចនិងសាខាសោធើងកាលីហ្វ័រញ៉ាចាបានចូលរួមចាប្រារព្ធពិធីហ្នឹងចាគនិងខ្ញុំនិយាយម្ដងទៀតចាសូមអរគុណបងប្អូនខ្មែរជាច្រើនដែលមានសុខភាពល្អចាឲ្យមានសេរីសួស្តីទាំងអស់គ្នាចាអរគុណម្ដងហើយម្ដងទៀតចាឥឡូវខ្ញុំសូមចូលចំណងជើងប្រៅទៅណាចាពីព្រោះថ្ងៃនេះគឺតាខ្ជិលលេងមួយសាច់រឿងប្រៅទៅលេងមួយសាច់រឿងប្រៅទៅព្រមស្អីព្រមមកលើខ្ញុំពុំកើទេតាមើលទៅមានន័យថ្ងៃ9មិថុនាជាថ្ងៃដែររបបប្រាច់ខ្យល់ចាងើបឡើងបងប្អូនចាត្រឹមត្រូវហើយចាឥឡូវខ្ញុំចូលសាច់រឿងកុំឲ្យខាត់ពេកយើងទាំងអស់គ្នាក៏ចូលខ្សែត្រៀមដែរចូលខ្សែត្រៀមព្រោះបងប្អូនបានដឹងតិចតិចវិញសមអញនេះដែរចូលក្រោយគេប៉ុនឬក៏អ្នកមើលពីក្រោយហ៎ចាខែ10ថ្ងៃទី19 2019កាលីហ្វ័រញ៉ាសហរដ្ឋអាមេរិកចារបបខុសច្បាប់ឧទីមុនសានកំពុងភ័យខ្លាចចាបងប្អូនគ្រាន់ខ្ញុំដាក់ចារបបមុនសានរបបខុសច្បាប់ឧទីមុនសានកំពុងភ័យខ្លាចចាពាក្យហ្នឹងអ្នកណាក៏ដឹងអ្នកណាក៏ចេះនិយាយវា easy មែនទេប៉ុន្តែដូចខ្ញុំនិយាយចឹងចំណោតវាមិនងាយស្រួលចេញមកចេញលទ្ធផលទេចាគឺវាត្រូវទីវាមានណាលំដាប់លំដោយវាបានចុងក្រោយអាចដោះ
ៅចំណោតអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអានបន្តហើយនេះមកខ្ញុំចូលចិត្តឲ្យបងប្អូនចាប់ពីព្រោះខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនរៀនឆ្លាតចាខ្ញុំមានចំណេះខ្ញុំចូលចិត្តចែកគេទាំងអស់ពីព្រោះហេតុអីខ្ញុំអត់ខ្លាចទេពីព្រោះចំណេះវាដុសដុសរហូតចាចំណេះរបស់មនុស្សគឺដុសចាខ្ញុំអត់អាចភ័យថាបង្ហាញគេអស់ទៅខ្ញុំអស់អីទេចាខ្ញុំដុសទៀតចាអញ្ចឹងរបបហ៊ុនសែនរបបខុសច្បាប់ឧទាហរណ៍ហ៊ុនសែនកំពុងភ័យខ្លាចអំណាចពលរដ្ឋងើបព្រោះនេះកន្លែងហ្នឹងដែលបងប្អូនចង់ដឹងមែនទេចាហាបងប្អូនខ្ញុំអានស្ដាប់ព្រោះរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលតាសានកំពុងអោបថ្ងៃនេះបានលទ្ធផលគឺមិនមែននៅដៃតាសានគឺនៅក្នុងដៃអន្តរជាតិចាបងប្អូនដឹងហើយណាសមអញចាបើកវងកញ្ចក់រដ្ឋធម្មនុញ្ញអាស្រ័យអន្តរជាតិចាបងប្អូនគាត់យើងស្ដាប់មកផ្លែតរឿងឆ្កោងមែនទេចាស្ដាប់មកផ្លែតរឿងឆ្កោងប៉ុន្តែចាំយើងចូលដល់គេហៅថាចំអាដោះដំណោះស្រាយចាកាលណាគេនិយាយពីចំណោតក៏អត់និយាយចម្លើយទេចាគេនិយាយពីដោះស្រាយនេះបងប្អូនណែមើលអ្នកធ្វើចំណោតទេឥឡូវយើងសួរប្រាប់អ្នកអត់រៀនចោះយើងជាអ្នករៀនកាលណាគេចាប់ដើមយកចំណោតមកប៉ាប់បងប្អូនដែរយកกระดาษកត់ចំណោតដូចវាមានกระดาษវាមួយដាក់ចំណោតអីស្អីយ៉ាងហ្នឹងចាដល់ពេលខាងក្រោមបញ្យលសម្រាយនេះក្តីចំណោតចាបងប្អូនមានដែរសរសេរដាក់សភៅអត់ទេបងប្អូនទៅមកទៅហាយកៅមានกระดาษអពងរៀងមួយទៀតចាគឺសម្រាប់អាសេចោអាសេចោហ្នឹងដោះស្រាយជួយងាក់ដោះស្រាយចេញចូលមកស្លឹកទៀតដោះស្រាយចេញចូលមកស្លឹកទៀតនេះអ្នករៀនខុសពីអ្នកអត់រៀនខុសគ្នាដាច់ហ្មងខុសគ្នាដាច់ចាចាអញ្ចឹងត្រង់មកដោះស្រាយចំណោះទៅចេញជួយការអបបិបុនស្លឹកដោះដាច់ចេញហើយបានយកមកដាក់ក្នុងសៀវភៅហ្នឹងអញ្ចឹងអ្នកដែលនិយាយស្រួលបានន័យថាគាត់អត់ចេះគាត់អត់ចេះទេអានេះវាខុសគ្នាត្រង់ហ្នឹងចាអញ្ចឹងមកអ្នករៀននិងអ្នកអត់រៀនវាខុសគ្នាចាអ្នកដែលមនុស្សដែលបោកគេបោកបានតែអ្នកគាត់អត់ចេះហើយអ្នកអត់ចេះហ្នឹងគាត់ចេះតែបាបទៅបាបទៅគាត់ទៅជួយចេះជាមួយអាអ្នកបោកដែរអាហ្នឹងដែលជាកំហុសកំហុសធ្ងន់អញ្ចឹងបណ្ដាអ្វីដែលបងប្អូនចង់ដឹងកន្លែងនេះចាបងប្អូនខ្ញុំបាននិយាយសោះមិញម្ដងហើយឥឡូវខ្ញុំនឹងបន្តពីសោះមិញទៀតមែនទេចាហេតុអីបានខ្ញុំថារបស់បុនសានកំពុងតែភ័យខ្លាចពីបាក់ពោតនៅពេលដែលពោរត់ងើបចាហេតុអីបានបើយើងបែងពាកនឹងជាពីរចាបងបងសោតអ្នកណាក៏ចេះសោតខ្ញុំក៏ចេះសោតទាំងអស់គ្នា16លីណាសោតតែទាំងអស់ហ្នឹងរបស់មុនចាំតពោរត់ងើបដឹងអបាស់ជើងណែសោតពាកនឹងស្មៃអាស្រួលហ្មងប៉ុន្តែគេសួរថាមិនបាស់ជើងយ៉ាងម៉េចអត់ទេតពោរត់ងើបតែសានខ្លាចអានោះមិនមែនជាចម្លើយទេចាចំឡាយមិនមែននៅត្រង់ហ្នឹងទេចាបងប្អូនតើមើលចំណោតទៅចំណោតអាចំឡាយចុងក្រោយនេះ2 3ជួរមែនទេចាចំឡាយមានតែលេខមួយជួរបងប្អូនដាក់លេខមួយជួរឲ្យគេមកគេយកទេគេយកទេគេយកដំណោះស្រ័យទី1ទី2ទី3ទី4ទី5ទី6ណាអាមេរិកកាំងចឹងគេយកទេប្រឡង3ថ្ងៃចាគេថាអានោះលួចមើលគេដែរចាឬក៏វិចេតនិកគឺនិយាយទៅ lucky ទៅសំឡាងទៅគេយកទេគេយក full class គេយក full classអញ្ចឹងចូលសាច់រឿងបន្តណាខ្ញុំឲ្យបងប្អូនរៀនគិតនេះអាកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់ trick បានន័យថាខ្ញុំប្រើអន្ទាក់ឲ្យបងប្អូនបន្តិចចាខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនរៀនឆ្លាតចាអន្ទាក់ចាបងប្អូនថារបបខុសច្បាប់ខុនឧទាមុនសានកំពុងភ័យខ្លាចអំណាចពលរដ្ឋងើបព្រោះអូខេរបបខុសច្បាប់ឧទាមុនសានភ័យកំពុងភ័យខ្លាចព្រោះអំណាចពលរដ្ឋងើបចាប៉ុន្តែបើយើងបាញ់ជា2អរបបអ៊ុនសែនកំពុងភ័យខ្លាចព្រោះអំណាចពលរដ្ឋងើបវាយវាជា2តាមមកជួម៉ាសិនតាន់នេះប៉ិនបើយើងអត់អាចបកប្រែម៉ាសិនតាន់មកនេះសិនតាន់ខ្លះមានន័យថាឃ្លាខ្លះมันអាចយកទៅមកឃ្លាត្រូវវាយវាជា2អញ្ចឹងឃ្លានេះ2ខុសគ្នារបបហ្នឹងកំពុងភ័យពលរដ្ឋកំពុងងើបម៉ាសិនយើងដាក់ព្យីថាចាប់ពលរដ្ឋកំពុងងើបរបបនេះកំពុងភ័យអញ្ចឹងវាមាននៅក្នុងណាប្រកាសជាមាននៅក្នុងនឹងស្អីគេហ៎គាត់ណានងប់សាប់អានេះភ័យមែននេះអញ្ចឹងយើងមិនបាច់ដាក់ថារបបមុនសានកំពុងភ័យយើងដាក់មកវិញក៏បានដែរពលរដ្ឋងប់របបនឹងភ័យនេះយើងអាចបដូរវាជា2ចាដាក់ពលរដ្ឋងប់របបមុនសានភ័យឬក៏ដាក់របបមុនសានភ័យពលរដ្ឋងប់ឃ្លានេះតាមសន្តាននេះប៉ិនយើងអាចបំបាច់វាមានន័យ2ហើយយើងយកអាមុខមកដាក់ក្រៅអាក្រៅមកដាក់មុខប៉ុន្តែសួរថាដាក់នឹងចេញអត់តាន់ចេញទេអ
pi nâng mình chưa chầm lao tê xa pi nâng mình chưa đầm nà sài tê pi nâng mình chưa đầm nà sài tê pi nâng bà đi trong được nào chẳng xa vì con thì chìa niêm á con chỉ niêm ấy xa dừng sẵn mà plét đôi chỉ action tại mình nên action này xa mình này tự mình chưa kệ ra sắp ấy xa mình chưa con là niêm ấy xa đập vô vô tới à nó được niêm biết chưa niêm biết chưa niêm bà biết chưa niêm được cái dòng gì chăng anh nó mình toàn mình đầm nào sai anh nói ok nhưng mà vô thành tích ấy đầm bây giờ bọn ôn chóc trắng bảo kê riêng kết luôn ai hai cái nhóm nạp bằng to tiền pro rất thọ mà nói đại ta sai cái bụng áo cứ mình mến đại đại ta sai nè chấm lái nơi trong này ta bạn ảnh ấy còn là chỉ niềm tiền nếu mà con chỉ niềm tiền vì mà mình chỉ kể giá sao vì mà mình chỉ sẽ cầm một phiếu tiền bởi sẽ đáp thả sẽ cầm một phiếu tiền à mình men tê sẽ cầm bị mình nâng cái lại nâng tê vì chỉ niêm tê rồi thôi mình nâng bị pro hết ấy ta sáng ở từ ngớp ta sáng thấy ở từ ngớp ta sáng thấy hãy cái chấm nạ ta pro rồi thôi mình nâng để sáng cái bông áo nó vì mình men nâng cái lông đầy ta sáng vì nâng cái lông đầy ăn ra thịt chỉ niêm tiền chỉ niêm tiền bộ à cầm chiêm thao dốn bị thấy nàng hái đại cái nhóm chẳng về nhẹ ao bị thấy này bờ sân này mình quạt cho mà mơ khóc sao mà chúng xe tràn chả chui xe mà to khi mặt khăn quá đây quạt chê giờ mấy cái đó khi mặt khăn này bàn tay mày ta quạt chui xe sao bảo miên con tập lục à cà xuông à mà hạt tây sao cứ cả giang mấy đầm nang riêng cái đâu chấm tiêu cái đâu chả nhôm xôm tờ môi cứ miên này ta chui à xe mà to nhôm xôm tờ môi quạt đây chong chê chong chong ấy cả chong tờ nhôm lên khoa là ok cho sạch đường nhôm đặt bằng của chúng ta rất tha mình nói à say bẹ mà à say ăn ra chuyện chầm lái nơi tì này chầm lái nơi tì này cái này không quăng cái trò này mơ bị mộc bị cào bị cào bị nóng bị cào bị nóng rồi bọc hồn sàn cầm bông phải khát ôm nát bồ rạch ngớp chầm lái cứ rất tha mình nói à say ăn ra chuyện này chậm lại gậy lang vô vì mà buồn hay gậy lang vô vì mà buồn dạ gậy lang vô mà buồn nó càng khởi thơm đắng dạ à lấy chơi chậm lại vào đó chứ có mày khác đi dạ anh đang gặp trick dạ bóng ổn kê nị thơ ấy cái đó cũng tục chết kê pê everything is trick dạ mình lấy thơ rô si cái nào dạ vây vây cái nào dừng đã thà sất ta so ta ngare dạ anh ạ bóng ổn mơ ta khơn so bóng ổn ta so no dạ bóng ôn đang nghe về vậy cứ chỉ trích trích mình đây ta tẹ dạ trích nâng tẹ bóng ôn vô là biệt à kê anh gái trích dạ kama ở tẹ dạ ok nhóm xôm cho sạch đường bảo tàu cha chẳng bạn đây ta rồi bọc ôn sáng còn bông phay bộ bộ rất phay khai ẩm nai bộ rồi ngớp mau pi nhóm ăn xoay tiêu khớt mau pi rất tham mình nói à sai ăn đã chết à lâu dừng bỏ sai mấy giờ rất tham mình khai tới à sai ăn đã chết ok chấm chất sấp làm buồn rồi đợi chấm cạn sập vụ an toàn mình cái problem thì còn bài gì mấy nè số tha rồi bỏ môn sáng à sai nè kì à mi là sai nè kì cà tê rồi bỏ lưng cứ chỉ rồi bỏ chuyện pin khai rồi bỏ hay sầm rần rồi bỏ hay sầm rần à sai trời cứ à sai à xoay cái kê bằng bồn rồi bọc hay dùm lên ọt mình à xoay ăn ra chết đấy ná bị bố này khăn nông bê đầy hay dùm lên căng cắp nắng ọt mình tuột hai rồi bọc hay dùm lên nắng chả căng cắp nắng cái ăn ra chết bật ọ ọt ai mình cơ ấy nhưng chẳng à xoay ấy à xoay chào à xoay chào chả rồi bọc hay dùm lên à xoay chào hồi ta chào rồi mày cỏ là hàm đâu rồi kìa chả cái mai dân cả nắng cỏ trong sạp mẹ cỏ ta sáng có cỏ dùn á vì cỏ cỏ tắc đây dân là sai xa bọn giáo viên giáo viên ta bẩn tọa lùi ai viên thơ thơ cầm tinh cầm phương à mình này dân vô ta co pram ở dân chọn sạp đó mình mau bị dùn mau bị chất mau bị rô xì mau bị giáo viên mình mây mục ta nè mình nâng cái sức ta mau bị áp tay ổn dân vì tốt tốt lần dân đời xa ta xa bọn giáo viên giáo viên đơn bê à giáo viên đùn à lục gô gô bạch thử gỗ lộc gỗ bạch trời nên là cái số chúng tôi đã còn đấy gỗ bạch trời nương giả còn cứ chỉ bật tiền giả còn giả biết rồi viên đua prap mong bông thơ này vua nâng phụ bảy giờ gặp phụ chỉ đài phụ bảy
chả về miền bảy bốn thế kỷ chả băng ngặt nhẹ chả băng ngặt nhẹ bộ bảy giờ chả bị bộ nhóm cơ chế sạ say nơi cộng nào dùn chả băng ngặt nhẹ thế khai khả han chả mặc cho có mơ nghe khai chả mặc cho chết đấy nè na cao tình gì mơ nghe khai chả mặc cho chết đấy chả có ta ý bà khai khắng mẹ cứ vô thật đầy nè ai đừng ca để kê vô thật đầy này nè mình men khai sau tí thiết bắt được xem này hiện chân kê có mình đi về bà phim thao tiếp có mình đi chết nó bọn bà nó đang ngay có mình đi chết lạch nè có mình đi xả hạn nè mà bị khai dương ạ đừng khai dương xa tập bà tê xa rây kê lộ tê xa rây kê lộ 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 bọn đã đo máu chết lạch được có mình đi chiếm số bà mình chết lạch được có mình đi xa mà ta cầm chắc có mình đi bàn ngay quay à xa quan xa phim xa vịt đô rồi lùm bà mình khăn mà nó bay thuê bà em nào biết đó bà em nào biết đó mà bay thuê cả đấy nó bà này thầm anh dương ạc toàn dương thở kịp bao mình dương ăn ấy cứ dương thở kịp bao cái ta chốc mà kịp bao bán mình hay là ngôn mùi tiền ai thay ta là ngôn bàn bị bố cái sầm lắp này chê mà xa nhưng dương cát mà mình nào bằng riêng chìm xua mình con ăn mình giả lá bằng riêng ăn mình mai bằng riêng với chạy cát đây mình chạy cát đây bố chiếm dương bạc cài bố nả mai ơ anh ấy chết chết giả lắp cháu ơ hồi nơi nơi nào kế nơi ai dương ở miền giả lá cát máu hồi nơi nào kế tiết nơi ai dương ở miền là bằng riêng hồi xua chát bảo bên nà à lâu nhìn xua câu này sọc này nhưng mà đàm rình ta mơ tờ riêng ạ cái bố mình tên cái đời xa ai xa là đi đời xa cụ bằng riêng ở Amerikan đời xa rọc bọc cái ọc xì lùi nói giờ mà khi chúng ta bay chạy ở đạch nè nè nà ta khmai ơn khi mà chưa nè nà ta khmai chào mà xì khi mà chưa nè nà ta khmai lùng khi mà chưa khi mà chưa bị bố hại đời bất khi mà chưa khi mà nơi cho mùi bố quát dạ giờ khi mà chỗ đá rừng hẹp ấy bàn hôn sàn khai bổ rốt ngược chấm lưỡi đầm đằng ta thân khai đập môi nghe tim bầm mối nắng hôn sàn bật cảm cô lại thưa ca thằng đành ở tờ sọc bị pro qua cai ta chết đó ngay bầm muốn nắng cảm mà có nơi bình bật bình còng dân cảm mà có chả bên đây ta bùng rồng chắc cả na nơi không prang khai nâng tu cảm mà có phải thuê trên bị rồng chắc và tu qua thằng tu thằng kia dân hôn sàn phải có lưỡi đầm đằng mau bị phun bông ta khai đập môi nghe tim bầm mối cất ở bật cảm cô thằng rồi thưa ca thằng đánh tới sọc thằng chẳng mặc chúng ta hồn sáng có phay phay được dạy chúng ta bằng ô này dùn thập hành tì dùn lùi cỏ tràn dùn lùi bằng cô bông đàn bà trồn mà giờ dùn lùi đàn sở mọt chìm xua thằng lùi bàn ở dạy lùi bàn ở dạy đôi tia dương miền phà lòng lùi bàn ở dạy hát lô bàn ai bỏ mình đưa miền phà lòng nụp bàn này thả cầm bông tẹp bào dương lùi mình man thế bắt lùi mình man tê ao thì dân ta đang bắt ayun ngập sâu anh ấy chìm xuống bè về hì ngày mốt thay cho plan dương nè với ta bè về hì chia bạc thay mà mòn này lười đấy bị đá mìn mà đỏ bà man chả mốt mình à thay và cho quay bè về hì với ta bè về hì chia bạc về đó xuống về lùi bàn đó về lùi bàn bà sân dương ao về lùi bắn tay bè nó chả cứ tập đang nơi lại chim cơn chim đại ta rồi bảo bốn sáng tập đăng là nãy anh nó rồi tay ở linh vì khai ấy vì khai plang răng vì khai ấy cái pan ti bị sai vì khai cắt cắt cái này rồi bảo là e này thì con bạn này chả paris là e chứ mà khi ông chẳng làm toàn nâng chẳng hai bạn khi ông chẳng làm thả hôn san còn pay đời sai đây đời xa rồi thế này ui ta tập pan ti panty có chết ta, dồn chết thua panty, do anh đi, do anh nu, do anh đi, do anh nu, do anh man tê, panty nơi dù ân, mình men panty nơi khai tê, trong mà nông sang, với trong với dìp về, với dìp về với sĩ đây dương tỏ, anh á, đây dương chạy bao kì, thế bắt với do anh man tê, quan tê, đặc nam đây sủng cùi chết bắp như gì chắc, bố chân chết khoai, bị chấn, cứ thắt con tro sủng cùi chết mà rồi bị rồi, đó chắc sủng cùi chết đặc nam bắp. Khoan tại do phản tí, anh không ngọc bạch. Bọn môn sư ta, anh không ngọc. Chắc chúng tôi bảo vệ. Bảo vệ cái cách đây ở đàn hạ chứ nè. Mình này nè, mình khám ai. Mình đây khám ai. Đây thay ở đây khám ai bảo vệ. Mình tệ tôn đây khám ai đây thay tê. Cứ tệ tôn cắt
ក្តីហើយថាដីខ្មែរអញ្ចឹងមិនថៃរដ្ឋបាលអញ្ចឹងនៅគ្នាក៏តជាតិរបស់ណាមិនតាក់តងតយូរនឹងខ្មែរទេថ្ងៃនោះថ្ងៃនោះបើសិនជាអត់ឡាអេអត់មានកាត់ថាយើងឈ្នះថៃវាយនៅមកប្រែបានណាថៃវាខាងយើងយើងវាយកបាត់ហើយយកអត់បានច្បាប់គឺច្បាប់ចប់នៅអន្តរជាតិខ្លាំងណាចប់នៅទីក្រុងឡាអេខ្លាំងណាអញ្ចឹងមកនេះតកត្រង់មកហើយញ៉ោយកទៅពេលសង្គ្រោះជាតិដឹកនាំប្រទេសគ្រាន់តែយកផែនទីប៉ុបអនុវត្តស្ដោកណែអញ្ចឹងមកខ្ញុំសួរថាផែនទីនៅទីណាផែនទីនៅ UN បើផែនទីនៅ UN នៅ New York នៅ New York UN ណាបើផែនទីនៅ New York នៅ UN មានអីយ៉ាងម៉េចមានតែថាយូនចាញ់យើងយូនប្រជាជាតិដូច្នេះបានយូនអត់ចង់ឲ្យគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដឹកនាំដូច្នេះយូនអត់ចង់ឲ្យរបបហ៊ុនសែនដួលយូនអត់ចង់ឲ្យគណៈបកប្រជាជនដួលទេបើគណៈបកប្រជាជនដួលយូនចាញ់ទាំងអស់មិនមែនចាញ់ធម្មតាចាញ់លើផ្លូវច្បាប់ពីប្រកាសត្រាជារបស់ខ្មែរនៅក្នុងផែនទីរួចហើយផែនទីគឺកត់ត្រាជារបស់ខ្មែររួចហើយមិនមែនជារបស់យូនទេបង្គោលផែនដីបង្គោលព្រំដែនក្រោយដែនសមុទ្រក្រោយគឺជារបស់ខ្មែរមិនមែនយូនទេឲ្យច្បាស់ចឹងចឹងមកខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនខ្មែរយល់ចំណោតគេបងប្អូនដាក់ចម្លើយពេកភ្លាមបងប្អូនមិនអ្នករៀនទេតិចទៀតបងប្អូនឲ្យគេបោកទៀតកាលណាគេនិយាយពីចំណាប់គេហាយកណ្ដាបានពី3ស្លឹកគេធ្វើទៅទៅធ្វើតើគេហាយមួយស្លឹកទៀតអានឹងបានគេអ្នករៀនអ្នកដោះស្រាយលេងបងប្អូនលេងចង់សង្គ្រោះចិត្តលាត់សម្ពុតចេគេណែទឹកដីណាបើស្រួលទេបងប្អូនចឹងមិនងាប់ហើយបងប្អូនចង់ដោះស្រាយគ្រួសារទាំងម៉េចលាត់សម្ពុតដោះស្រាយគ្រួសារណូបងប្អូនចង់ឲ្យកូនរៀនបកាយបងប្អូនលឹកសម្ពុតចេកូនណូបងប្អូនទៅរកគ្រូបង្រៀនវាបងប្អូនទៅស្វែងយកតើវារៀនអនខាងណាបងប្អូនតើរករកផ្លូវណាជួយរកជួយវាបានណែអាហ្នឹងបានកៅជួយកូនមិនលឹកសម្ពុតចេកូនទេចេក្រាំងពេក3ថ្ងៃវារត់បាត់អាហ្នឹងដែលខ្ញុំចង់តែអ្នកចេះនិងអ្នកអត់ចេះវាខុសគ្នាឆ្ងាយប៉ុន្តែអ្នកអត់ចេះហ្នឹងមិនប្រុសមករៀនសោះសោះម្នាក់នេះក៏ថាមិនដឹងជាថៃខាងជាងខ្មែរខ្ញុំសួរបងជួយឲ្យអាយវិញថៃមានប៉ុន្មានលាន80លានទៅ90លានខ្មែរមានប៉ុន្មានលាន6ទៅ10លានហើយខ្ញុំសួរសិនថៃមានកងតាប្រមាណខ្មែរមានកងតាប្រមាណថៃមានលុយប្រមាណគ្រាន់តែស្រេចថៃមានចង់ស្រាប់ស្រេចខ្មែរអង្គុយដេកញ៉ាំអាសួរតាប្រទេសយើងមកខ្លួនឡើងមានអីគេសួរកម្មករថៃកម្មករថៃខ្ញុំមិននិយាយកម្មករខ្មែរខ្ញុំនិយាយកម្មករនៅប្រទេសថៃមួយខែ1000ដុល្លារណែខ្ញុំមិននិយាយរឿងខ្មែរទៅកម្មករថៃថៃកម្មករគេ1000ដុល្លារតូចអញ្ចឹងមកខ្ញុំថាអើយណាស់ថ្ងៃខ្ញុំមកចូលចិត្តចាហ៊ុនសានយកមនុស្សទៀបទៀបអីដល់ខ្ញុំមកចូលចិត្តបើយកតំណាងរាមមកជាមួយខ្ញុំចូលចិត្តខ្ញុំចូលចិត្តនិយាយជាមួយពួកតំណាងរាចាពួកមន្ត្រីរាជការខាងកសានអាប់កាយមួយកាយពីរកាយ3ខ្ញុំចង់តតល់តាចាខ្ញុំចង់ដាក់ឲ្យចាំអញ្ចឹងចាឥឡូវខ្ញុំសួរអញ្ចឹងមកខ្ញុំថាផែនទីនៅទីណាបើផែនទីនៅស្រុកខ្មែរអាហ្នឹងយួនប្លន់ស្រួលបានចាហ៊ុនសានកាត់ឲ្យអ្នកណាក៏បានប៉ុន្តែផែនទីនៅ UN អញ្ចឹងចង់អ្នកណាលួចកាត់បានឯងមានណាលួចបានមិនមើលវាចិត្តទៅទប់វាមកឲ្យសង្គ្រោះជាតិឡើងឥឡូវខ្ញុំសួរសិនផែនទីឆ្នាំ8182មែនទេគ្រាន់តែអាយុនឆ្លៀនពីនខ្មែរប៉ាត់8182តែសានកាត់កោះត្រល់គេបាត់កាត់ឲ្យបានកាត់ជាមួយនឹងអានាយករដ្ឋមន្ត្រីយូនចាបងប្អូនបានលឺបានឃើញអាក្រាស់ហ្នឹងចាកូនសាច់ជាអ្នកកាត់កោះត្រល់គេខ្ញុំសួរបងប្អូនណាខ្ញុំសួរបងប្អូនស្រាប់តែបាន23ដុល្លារប៉ុកឆ្នាំ91បោះឆ្នាំ93សួរមកសួរមកអ្នកណាគេបញ្ជាឲ្យតសាទៅនាយករដ្ឋមន្ត្រីទី2អ្នកណាគេធ្វើរដ្ឋប្រហារកំទេចក្រុងសម្លេចក្រុងព្រះសត្វនោះសម្លេចព្រះអង្គសេរីវុឌ្ឍមិនតបប្រមាណថ្ងៃកំទេចសម្លេចក្រុងព្រះរាណរដ្ឋអ្នកណាគេគឺយូនបើមិនធ្វើអញ្ចឹងមិនយកកោះត្រល់គេបានសួរកោះត្រល់បំពេញមិនថានៅទីណា2005ការទម្លាក់វុនសម្បិចនៅណា97ខែ7ថ្ងៃទី5
ngày tí bà môi thằng ngày tí bầy cái bàm bà thằng ngày tí bầy khai bàm bà lục hồ sốc đại trị rắc lê ca thị ca xe ná thị ca giả cư cử xuống mà hạm tây quát rô khơn tổng á quát thôi xong sức cả sai tổng á quát tha hôn gian bằng cái tốt hôn gian chuyển nẹ riêng chấm cầm tích xâm đạch ông sợi vớt mình to mất tích hôn gian riêng chấm thằng ngày tí đọc răm đọc bỏ môi thôi rất tả cầm tích lục hồ sốc cầm tích lục nhục bốn trái cắt đại trường đại nam rồi bỏ cầm rồng bè xua xăn mất kê quất cầm bông ở sốt prap on đặt chết có cái xua thịt kê quất tháp prap on đặt chết ta quất đứng bên tay quất tơi sầm rau sầm ruôn quất tơi ưng chê quất tơi ưng cho dù nó việc tục nè chê đừng đi dù nó việc tục nè bà cài đi dù nó việc ở đây dường ngày nay chúng ta lộ bây ngay tới dường đồ chật dây tầng ngay tì bầy ngay tì prap vi sạp cháu à lộc hô lộc hô sao cặp bông gì bà bông ồn ngày tị bay á khai bầm bầm ngày tị bay chăm cây bầm bầm ban tập pin ngày lộc hô sao sập à nàng hái đại kim ta hai năm cái sầm lắm cái tốp cọ tàu cái tốp đàn đầy cái tốp đàn sầm mốt bật sơn chỉ còn bẹt làm đất nước bật cọ tro vô mà vinh bật cọ tro vô mà vinh bật hòn san đốn bắp dồn đồn bắp nhưng sao mày việc về thả về thua mới cắt đây cắt chân cái mà cắt đây cắt chân cái mà cắt đây chân cái về thua như mấy ao hôn san lang lâu lang lâu anh đang ngay để kiếm chồng bạc bằng bôn mốc pi hết ấy mốc pi về lê bật man về lê bật man chân chậm lại nơi trăng này ta chậm lại hai đứa bạn lê bán lê sru ta mình nuôi dưng lê sru ô tia kiếm số bằng bôn plong là tia bằng bôn mình nuôi chào với tập chong chung bằng bồn plong lên tiếp bằng bồn á vô tập bên sự nghe bắt bằng bồn sự nghe kê á chào rồi khôn mặt anh đang ngồi tiếp hòa tập cho bỏ plong vì ở đây chỉ mùi bằng bồn vì ta đây chỉ mùi dụ ẩn bằng bồn sự nghe bàn này bỏ plong răng cái thằng vô plong răng màu nụ mà này mày bàn này tha rồi thế ngay vì tục ẩm nái cho hôn xanh tục rồi hôn đặc mai tích trường dùn đó cho mẹ nó to quá à mẹ nó tìm tí à mình là tên tết đấy anh chăng mình này đó vì bạn này bạn chơi ngon lắm nhá chả pua môn đường lẹp cái đàn á vì thợ mày bỏ môn này lưu pua lẹp cái đàn đấy vì toàn lẹp tê vì lẹp bạn bán tê nó đang lẹp bạn chứ nghe chứ ngàn chẳng pua ha vì lẹp cái đàn ấy cái đàn vì lẹp ấy cái đàn vì lẹp cái pơ lẹp ấy chìm khoa chả chìm khoa là vì lẹp ấy vì ở đây lẹp tâm chứ nghe chứ ngàn một bộ viên về ngọc một toàn ngọc lẹp mạch bán anh chăng vì thợ mày việc bấm bạc cho ông ấy ở sân nè bố mong mong cần bê đại vì rất chăng á mong mong đăng đi bạc cho ông ở hai việc toàn lệp lắm rồi lô ta ta sắp nó mua lên chăng bà tam chắc bác bác dù mong mong chăm chúng con vừa rất rõ bạc tỏ cho bố vi ta lùi khỏe nè vì mình tục cho ngay cho ngang thế chăng anh nó mới lấy chà rọt hai cường chăng vì tục ở dưỡng ở cầm lăng tổng ớ mà cắt vì dù hôm nay hôn sáng tục dưỡng tục lâu tục rồi hốt đào dưỡng ấy ở đây ở trường là linh lệp sru lắm lệp sru bố mà bố trong cái lệp rút tao bông về ăn lệp ấy vì rất rất nè và rất nó về đẹp nữa mà bố mơ bố lệp cái đắn rất nơi nắng ấy ta lệp thì rất nơi nắng á rất ấy ta tân nó lấy chập ôi ô châu mà chế lang khăm ai mơ mịch khơn khăm ai bậc khăm ai kê mình hái chài tê duôn cọc xò tê chà phía xa chài nơi sọc thay có kê hái chài này chà bị pru chân cái chiêu nơi sọc thay có trà nè nè chà được chứ nè chà mình ai hái chài nơi sọc thay nâng duôn nè nè nhưng mà đại lư duôn hái chài duôn hái chỉ hai mẹ nè ông ơi duôn hái chài ê dù này nó chẳng chập bụi mùi chân chùi mà nó vơi chân cái chiều ta chùi mà nó dù này chỉ hai nâng ai gặp bông tăng thùng phóng chạp bà dù ai bàn sai mùi sân chạp dạ kê cho sạch đường mình to chạp mặc nhóm ta dù nó chạp nó vừa tục dù ẩm lại hôn gian tục bông bông cất mơ mà chạp miên mà phải bây tôi làm bấp chạp vì xì cọt to dương mùi dương cất mơ bật phần đi lá vì xì cọt to bạch lúc mà này vì lên tập đây dương bạch à có mà nói ra bà sạch tại mùi này lên dương thằng mùi
ก็มันน้องไปเล็บตังมูลมินปะเตน่ะก็จะห้ามไหมฉลีนเปลี่ยนเกย์ฉลามไปมวยปัดปีอันมินสัดฉลีนเปลี่ยนเกย์ทีนะสังเกตมโลกหลักตีปีอันมินน่ะเกย์ฉลีนเปลี่ยนน่ะเกย์เลยปั่นต่อไปสังเกตมโลกหลักตีปีเกย์มันเอาเนี่ยน่ะฉลีนเปลี่ยนได้โอ้บ่เอาฉลีนเปลี่ยนอันเอาสิกาอ๋อปั่นนายยังกัดมือบับเลยแล้ววิสิกาตาลมวยมินได้ไหมมินได้ทั้งอันสัดโยนเนี่ยวิริบกุมรองซียังตังมูลจังมันฉลามไปมวยปีเอาแต่สายตะกอตะจอกอ่ะไอ้อาตะเลกาก็ตรอเลยเกนะยังขอนำมือกับนัดอ่ะมันเข้าจ้ะบักปริลังสิยังมุนเกอันนั้นมันเข้าบ่มันต้องเตอร์อัดป่ายอัดป่ามองอัดป่าอันนั้นมันสะสมอะไรคิมส้มโจใส่เรื่องเปล่าเถอะจังมาคิมจังปราบบังโอนปิดดับนาสไลจากทั้งไงนี่ยังยิ่งสับแต่มาน้องนะจากส้มบังโอนจุยเสียไปโปรนี่คือจะกลมนึกดอลอ้อมวยยังใจจูนขี้กัดจากบัสเหมือนแมงดักขย่มกระปงยิ่งกลมนึกบักขย่มนั่งเติร์ดตรงอะไรจากยังช่วยขี้กัดจากกลมนึกมันเนี่ยเติบอายบังการเชี่ยกลมนึกมวยดอลอ้อบานจากมันเอาเยอะประกัดจะมีกลมนึกรับรอยเนี่ยจังประกัดจะมีมันเนี่ยดอกใจนึกครั้งหนึ่งจากจังในล่าสุดยูโซยูฮัสบันไฟทูเอเวอร์วันบุญชื่นแห่งในจังไงไปขย่มไหมจากก็ตาเอาขย่มนั่งบางไงมุกไปขย่มตาเอาเนี่ยเกย์พองไอ้จังไงไปเกย์มองก่อนเจ๊ใจมาจ้าหรือไอ้ตาเมียนเมียนจังไงไปไอ้เนี่ยอุติฮอจังนะจ้านั่งสมใจเลงสาวใช่นะจ้ายายเลงไงบอกไปเจ้าเลยจ้านั่งไอ้ผัวก่อนยายจังมันไอ้ตาพิซซ่าขมายจังจ้ายังเยอะอ่ะจ้าเยอะเอาไปจับฉับจับตึ้งไม่เนี่ยโอเคจ้าใส่เรื่องเล่นเหมือนแต่น้องจ้าไม่ใช่นางไงโอเคจ้าใส่เรื่องมองโอเคบอมปูนดังไงฮอนซานะก่อนอ่ะบักใครล้างขย่มมันการนั่งเนี่ยยุคทำไมไงพวกขย่มการจุดหนึ่งทำไมคอมขย่มบักใครล้างขย่มดังฮอนซานเดือดฉานบัดขย่มดังแต่ยุนซีตะไคร้ทำไมบัดขย่มดังแต่ทำไมติดยุนเลยบัดจังสัตว์ตะเปในครองไพร์บันคลีบันคลีบองโอ้ในมาไงไหมขย่มบอลน้อยบอลติดบอลน้อยบอลติดเอาตอบไปไว้ดักในขย่มแม่บองโอ้นะขย่มรถจังใบดองมาไงขย่มรถใบดองขย่มเดินก็ไม่ขย่มรถจังใบดองจ้ะกูรถบังตะคณีเนาะจ้ะตอบไปมาบังจะมวยต้องทับโยนขย่มเลิกใดบอลน่ะตอบไปไปได้ต่ะเน่เย่เอาจนนอนนั่งอ่ะเนี่ยกรองกันเอาเนี่ยมันเป็นกระเมียนเมียนแต่กรอด้วยตะคณีนะจ้ะปนัยไอ้บังเกย์ลังตอบไปไว้ได้โปรเกลังดังบักไปลังตะสานกัดกอตรอยเกบักไปลังกัดกอตรอยเกห้ามนุษย์อตรองนะบักไปลังโยระบักเกบัดบักไปลังดาวเบาเกบัดเลยห้ามนุษย์อตรองนะจังจมเล็กตีมวยจังบักชิมตาชิมบอลน้อยบอลบอลบอลบอลอัดต่อไปไวดักทั้งอ่ะอุ้ยอัดฉลามไปปมบุญบอมบุญอัดดังเว้ยไวดักจัดดากระปงทองมันนะชิมเลิกไอจีเบด่าด่าดาวจ้ะยี่ยี่ตาตาไปไปกัดโจสลบจังกัดไอเธอบาปยืงไงจ้ะกัดโรตมุกยูแน่งยี่อ่ะขย่มจูกัดเราตะเลงจ้ะกัดโจมาจังจุ้งจุ้งจุ้งจุ้งจุ้งอาจยูนรถอ่อนลิงจ้ะกัดโจตามแต่ตัวกระตาเหมียนยูนเหมียนยูนจ้ะกัดเราตะจังไงกัดเธอยืงไงจ้ะใส่ใส่กับมอมไปกันเอาจ้ะกัดไม่เธอไอ้ตัวกัดเราตะยูนไอ้กัดเหมียนยูไอ้จ้ะไอ้ป่านนั้นกัดโยลุ่งติงตุยปั่นละบอลโยตัวงะวินัยล้อนะวินัยล้อนะจ้ะตอบไปอันมีพลันนะบักเกอร์เลยจ้ะนั่งจังขย่มบอลมาไงไปดองเอาไว้ดักขย่มบอลเอาไว้ดักเนี่ยมันเด็กขย่มจังกระล้อซอขมายดังอ่ะจ้ะเมื่อก็มือมุกวิ่งก็มือสักวิ่งจ้ะเมื่อไปเดินวิ่งมือการเยียร์บาวิ่งมือประวัติรุกบาวิ่งดามริกันก็โยประวัติรุกอันวัดเบกราวน์เบกราวน์เช็คมันก็เอาใช้เลยจ้ะอันนั้นนักขย่มปราบมือเด็ดอะไรจ่อใส่ดวงมือเด็ดมองโอนดังเลยระบบฮอนซานน่ะคือจีระบบยุนโยเมาดำใบไอ้ดำใบตุ๊บอำนาจโยตะไดยังถังมูลจังมันมีนฟุ่นจังไปกดกัดได้กัดจึงอ่ะให้ได้มันฟุ่นจังไปจังวิ่งคือจีกาบัดไปสามมวยดอกเมงใจระบบฟุ่นจังไปไปโปรยังได้สควอชิตละทิพย์ไปจีตันไตไทยบัดสำนักกรงสำนักตามีนอาสาไรเพียบมีนกรุบไปยังใครละทิพย์ไปจีตันไตอัดตุลุ่มตะลีเต้ปีตาลติปิจิตาไตประชิจนสมาพิบประชิจนมีนอำนาจตั้งอ่ะบอมบอนไม่จำนานสายตามีนนึกแค่ปัญหาใช่ไหมใส่กับสายเตอร์ใส่กับสายเตอร์ใส่กับสายเตอร์ได้ใส่กับสายเตอร์
là tí bây giờ tóc tay cậu nhỉ chăng ấy sất mình nu bộ pinh đào pinh linh anh em ơi là tí bây giờ tóc tay đó chăng tới riêng ở đây có chết luôn nè đó là cho ban mà phải bày tôi là bóc dừng ngọt à dừng ngọt chơi là khi bà chia tóc tay kẻ hạ ấy bây là dưới sự nhà mà phải bày tôi là mình ấy mình chọn thằng kìm bơ mình chọn thằng kìm dừng đang hôn sai miền tập lúc hôn sốt các bạn này gì hôn sai miền tập nơi tam rồi tra kỳ đi nơi tam ấy chỉ cả cửa sổ quan mà mơ nhẹ chiềng nơi tam không pram pon nè nơi tam sọc pram pon nè nơi tam khẹt tung ngon có sao đâu khen có thật đang du ăn còn tóc mình trên khẹt nó ok à sành nhé mà phải bây giờ làm gì này mà chọc bánh kia chọc bánh kia kết cú tam lời chứ bác đó chẳng tức xong lại con bé có chào có tình vô à tóc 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 sai mình nè anh ấy để chành anh vô tóc tóc kia bánh chành bạc chành bạc đấy chành bạc đấy phụ tài dân tóc một chân dân mình chạy kia là bạc dùn khăn chuyện tình dây bì rương tớp á ọt chạy là bạc dùn dùn xa hào chừng dân dùn xa chừng dân dùn khát là thịt bị chia tắm tay anh ấy để xa đấy dùn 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 ọt khát tức gặp lương tại dùn khát ở đây tờ tê với nhá dùn khá đây tờ tê mình này đây tờ tê tầm luôn là thịt bị chia tắm tay được không con chăng mình này tờ tê vì mình chát vì mình ấy ba nó vì nó không tầm luôn là thịt bị chia tắm tay vì mình bẹt má vì mình bẹt gà gô vì mình bẹt tê anh ấy chăng khi ông chăng này gì một tiền mau bị sầm đạch trong pre sầm đạch ta có ở đây qua rồi chết bật bật con sất sợi phép ở đây bằng riêng ở đây khuôn ai ăn một chăng nhưng chăng kì à lấy chăng kì để xa ấy để xa chăng à lấy hai đại bác xem cho sạch đường này gì chăng chăng bọc trong cùng này dân gì chăng xua cha trên phao gì chăng ban phần xua phần việt việt miền cái này chưa mình này việt miền này vốn dòng phải chăng bọc cùng này phía xa nó về y gì đôi nhà ta thắng ngợp ta về y gì vì ở miền chấm ở cái ta ở miền là khlâm ở miền chấm này phân dầm bách mà bên trái bao cung mà này tê phân dầm bách ở trẻ chấm áp bà bà bì xa môi phân dầm bách ở trẻ chấm áp phân dầm bách ở trẻ sận mà nâu phân dầm bách ở trẻ là thịt bị chia tầm tay ăn nó hai để chanh kì nè đất nước á cả ná cái vô tận đất nam nơi không có tên là thịt bị chia tầm tay nè nâng to chè là thịt bị chia tầm tay bởi nè nâng có chè tới chạy bọc kỳ tiền dâng ròn mẹ đất nam nào mà đấy chá kỳ rờ nè nâng đời xa nè nâng chè là thịt bị chia tầm tay bật bật cót ở chè bật bật cót cùng đi chỗ vài nè thế nào mà đi càng ám à à cùng đi màu nè cùng đi màu là nhảy màu đá ngọt mà đá ngọt phơn dầm bách chanh hồn sai chành cơm đi đời xa phơn dầm bách ở chè là thịt bị chia tầm tay ở trẻ sân mà đâu bàn tay hồn sai nó son sai nè tranh sòng cừu chiết đời sai đời xa sòng cừu chiết trẻ là thịt bị chia tạm tay trẻ sân mà đâu nghe nói cái là thịt bị chia tạm tay lục xăm làm gì nghe nói cái sân mà đâu lục cầm ra cả lục cầm ra cả muốn trai trẻ sân mà đâu nè sân mà đâu ăn cả chi tiết á trẻ có tới cả ăn cá lục xăm gì thế mà nè là thịt bị chia tạm tay nè cả sóc à nè ở chỗ bà chăng chăng phun dầm bách bởi dân do mà bà nè bằng bốn chăng đó khi em chưa ta nè nơi chỉ mới khi em sắp tới nè khăng được kia bởi nè ở khăng ở nơi chỉ mới khi em má này sao bị pro vi sắp tới nè trong che trong đăng sao trong riết mà nơi chỉ mới kia can sao bởi nè cho chết lên ở nơi mới khi em mày sao cho chết nơi chỉ mới mình được ăn bàn cá được kia sao bị boring khóc kia nè ở trong riết ở cái tờ riết cả riết này còn thôn trần ta bởi nè trong riết tờ nơi chỉ mới nè à ở riêng quật có bồ rình được kia này chẳng nị dây tại bạc vì ở bình chật bị chật mày mày dây à lấy châm cho sạch đường mùi tiết á à lấy dân râu châm nó châm khán bản á ngày nâng châm bà bái thả vệ nhé bằng tích tích vay à vay vô vì bố à lấy dân của bà toàn vay vô cả nà dân thơ châm náu dân vay vô khô vì bố dân thơ priêng sẽ đầy priêng xuân สารนั่งเนี่ยเรียนโอเคฝนจะไปขยมบานปราบหายจังฮอนซานไปปลุกอัดเจลที่ไปเจี๊ยตับไตอัดเจสันมันโน่บัดเจสันมันโน่วะแกเธอจังเต้ฝนจะไปดึกเชื่อมหนีจังอัดเตอร์กาปลากำเพลิงปลากรอบเต้ปากกลอายุอันหนังอ่ะ
bật đăng tờ hôn san miền cặp lớn miền cướp bật coi là hôn san chăng tăng pi tì mùi bà đây pe nắng mong muốn đang sao vậy nhóm anh ơi tôi trôi chma tham ai ta nơi tôi trôi chma mà ngày mai bòn ơi bòn bòn mà ngày bồi buồn đập đòn nơi tôi nha nhóm nơi tôi nha chặt nơi màn chám nữa bòn ơi bòn bòn ao tham ai phụ bảy vây ở đây vây ở đây chiếm trong bòn là vậy bàn tay là to su vậy đã chẳng kể ai bao mơ cần mờ mà hôn sát quật vô buồn khách mập chung xâm lạch ta tha vô buồn khách hợp áp bị cùng vô buồn khách hợp áp bị cùng xâm lạch ta quả đại quả chết rồi chết sật mà nốt nè à năng bạc chung gì ra dương thật trăm nè dương thật trăm nè để hôn sát rồi thế nào quật ọt bằng riêng con trai quật ọt trẻ ọt bằng riêng vô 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 tất ạ con trai về từ rồi xâm lạch ta cái chăng này có ra bằng riêng được chia cho này trẻ có khai bị chia cho nó ngơ mà rô quạt bình có khai bị chia cho nó trẻ đần khai thơ thồng dân hôm nay chắc phải thẹn bạc hay chắc đòi chắc phải từ từ à tao ngọt đi bùi sách cả phải từ bị chia cho nó cả phải từ từ à tao ngọt xong lại tác cả từ xong lại trong phép cả từ xong lại cho em lấy từ chuyện kì xong lại ta xàm lấy gì mà mày à từ mà cho anh nghe tao chuyện này từ xong gì mình hai mình được từ ấy dân anh đang hai để chúng ta chết chừng ít bị chết chừng ít nẹt lắc cái thằng chết chừng ít đã khăn kì anh đang kêu mà hay chết chừng ít mình prom từ riêng sau chết chừng ít khai kỳ trẻ chiêng nè mà nuôi là ngon nè mà nuôi chát á gì tao mà mắt cái đằng phim và nạp bong ôn gì mà máu cái số ắt đằng tiền bộ ắt xem cơn bong ôn tầng quỳ mơ kê rock chăm ắt tầng đằng vong xem mơ kê tao bay nhảy xem đằng xem đại châu mơ đây nhưng ra bong ôn xem đại châu mơ đây chả vì sao bắt châu sao bắt châu chẳng mặc xem tha xem lại ta còn chết chừng ít đó là p ba nó phải bị tơ lá quật nè chả quật chết chắc tơ mà tơ khai kế khai hôn san vô buồn khai tơ ai bị cùng anh đang mà bị khai cho sai quật ắt chết mà nó chết ắt khai chết mong buồn mới xem xem lại khai kế nè khá quật ăn gì ắt cọp bị xem ta xem ắt chết cơ rụng mà nó cha quật tịch p gà chả gạch láng á chả thưa gạch ca chịu mũi sợ đẹp cái bụng pua cái đó xí cái nào cái nào cái đâu sợ tịch chịu mũi nằm nặng thông thông cả nãy dương dịa đăng ấy gì mới kê cái chết sắp dương này sao khó há nhà anh đau đau có đau gì chăng nhà anh pro kê pro pro ban ban mà chín năm bị chín năm đó cho du bếp nhà anh nắng rồi ly luôn này sao kê đăng cái này khôi này cái đăng là này khôi chăng mặc nhầm thằng mà thằng ấy nó sầm lại ta chết là tịt bị chia tập tay chết sức mà nó bắt con đó sầm lại ta ôi hôn sai thương mà rồi anh thoát đó tập đây thằng ấy anh miên này cái miên thằng tên là du ẩn đó แผ่นตีขมายมินยูอันดะสิ่งไงมาภายใบตักลาโรยดะรัดทอมันนุ้ยอาสไรอันดะเจ็ดแต่ไม่ได้นะแกหินโยตักได้ยึดเธออาไปกุ้มเมื่อสิ่งไงโรยนั้นไม่จังโยเธออาไปกุ้มอันนั้นได้เจอยังอัดใจอัดใจใครแกกิสรตื้อกิสรตื้อกิสรตื้อได้มีนานากิสรตื้อไก่หลังตื้อโอ้ no no มันไม่มาไก่หลังรังเต้ไก่หลังเจ็ดฉบับนี่ไก่หลังเจ็ดฉบับอ่ะมันนุ้ยเจ็ดฉบับกูมันนุ้ยดังพลอยดามันว่าเจ็บซับหลังเงินโซนใครตะเล็กก็ตื่นใครตะกัดก็ตื่นใครตะงวดก็ตื่นเลยใครตะเบาแก้ก็ตื่นเตียนใครตะจับก็ตื่นเตียนสลังอ่ะใครตะจับก็ตื่นเลยยำเหม็นเรื่องจับกุ๊กสก๊อตไหมจับกุ๊กสก๊อตแก้งจะรวยเยอะกระปงยี่ติดฉลามตายยำเหม็นเรื่องสก๊อตไหมยำเหม็นเรื่องอะไรกังเหมือนเนาะจ้ะในสก๊อตไหมอะไรเนี่ยในสก๊อตแก้งจับกุ๊กอาจจะรวยเยอะจ้ะจังชงโจเซ็ตมือมือตีนจังไงบ้านนำจะปราบปองโอนดาฮอนไซน่ะก็มันนี่ไปทะเลาะบอกสำนักกรองเปรียไปทะเลาะบอกกัดนายกัดเชิงไปพูดสำนักกรองเปรียสำนักตาเอาใจสัตว์มนุษย์เอาใจละติปิเชตตั้งไตดาวซาไตสำนักตามันเอาเกมีนละติปิเชตตั้งไตเปิดประกอบมันมีสัตว์มนุษย์เปิดประกอบดาวจังตาวิมันเติมตื้อตาปิเชจนบ่เตื้อดาวสำนักตาได้บ่เตื้อต้องออกคณีเราต้องบ่เตื้อต้องออกคณีดาวจังบ่ฉับบ่งอปาลิงนี่งอปาลิงสำนักจีเจนจีเตอร์สมาร์ตโตสมาร์ตโตลูกโฮโซปาวปาวปาวจังสับบานปีไงสับอ้อยสนักก่อนนะลูกเอ้ยสลายสนอนะสนเนี่ยปากไก่เนี่ยสำลับปะเขียมปลาปะเนี่ยในรวมใส่ละอ่อมานะจ้ะเนี่ยในวิสำลับนักพลังนะจ้ะสมัครตั้งมาวิสำลับวิมินเพลือวิสำลับสักกะเออจ้ะวิมินสักรีโรงเนี่ยโฮซอสักกะเออจ่ายสมบัติสักกะเออเมื่อไปตกลูกส่วนใช้ลูกส่วนใช้บานกานะจงโขยลูกส่วนใช้เนี่ยจะไงก็ตรอละเกยหรอกบานกาไอ้กิตกกอาตกหน้าเจ้าลุยจ้ะอาคลังไปสลับอ้อยนั่งจ่ายสมบัติบานคลังเอ้ยยังดังเรื่องไงมนุษย์คลังนั่งมนุษย์สาวเขาคนนี้ต่างนั่งวิสำลับวิเซอร์
vì sớm á vì sầm lặp cháu á hạt mà nấy lục hồ sọc khăn à lục chai sầm mặt khăn à nhưng mà chúng ta hạt ấy bán chìa hồn sai chứ nhạc vươn sầm bạch đào xa tay sầm lạch ta sầm lạch trông bè cứ ọt chè sớt mà nô ọt chè là thịt bị chia thập tay cả ná dương thì chất băng rương là thịt bị chia thập tay dương ọt chè là thịt bị chia thập tay dương chẳng kênh chẳng ai nhưng mà bọn bọn môi chùm nơi trong Facebook ọt chè là thịt bị chia thập tay đôi sầm lạch ta chăng là thịt bị chia thập tay cả miệng băng sở rộng tay chê kê tê kẻ ở miền tây bảo mát kê tê kẻ ở miền tây rip hàng cá cầm chắc anh ấy trao cầm chắc anh ấy trao cầm chắc anh ấy trao anh ấy khăng anh ấy khăng tê anh nâng chanh bao kê hơi chà bong bốn đại cập bông tài cho rùm sống đọc luôn chanh phlem đó chanh phlem mà nê nâng mình men chuyện nẹ là thịt bị chia tập tay cứ cùng mình đi cùng đi cái thời chăng chắc cho đó sạch được mùi tiền nè cho sạch được mùi tiền bạc nhóm mơ dê ai mùi nít tí đăng tại dê nắng again dê nắng chân bạc hai mấy nịch dê nịch bạc mình này thôi mấy dê nịch dê nọc mấy chà à lỡ chùm xôm cho sạch được mùi tí ná chà hát ấy bạc bò xâm đạch ta chê chú bạc vì dô buồn khát dô tớ hả vì dô tớ bật tay đây là bạc mấy mùi rối bát xa mùi bọn xôn xôn xa phạm linh cửa lô mạc này à nà hiền dô dô bán á muôn mà phải bê tờ là dô bán tại cơ mà phải bê tờ là à nà hiền dô à xanh bà thông bà đá hiền dô hả xâm đạch ta lên khâu lên mặt cái đáng nó khâu mẹ khâu ngọt đỏ lớn để sợ xâm đạch ta anh ấy dưng dư cầm hô mùi quát tư dô mà phải bê tờ là quên lỡ bần tác mong bố nạt đằng ấy mình mê man là sao xâm đạch ta tê trây bị kì phua bị kì khổng trây bánh trong sạp á mình xâm đạch ta tự sạp cho lô kê tê khmai sạp cho lắm á mong bố khmai nó càng cao tỏ chùa khi nê tập đăng ở chú bà chông ở chú bà chông ta mình chú bà nạ kê tê khơi nạ xâm đạch ta khám ai khó hôm cái chô rùm này lúc ta chân răng cái chô rùm này trái phía cây nè bánh khá nê tục mùi tộp vô nè xâm đạch ta mấy tao ngọt cái này nè nhưng chá mà khá chông ta xâm đạch ta thế ngay đó bà chết là tìm bà chết tập tay mà rối bà chông mùi bọn xôn xăm xa bàm linh cửa lô mai rè à nà dô à nà dô hai quý chông à nà dô à nà dô đầy tờ sai nè đầy mai tờ sai nè đầy ơ tờ sai nè buồn khách nó bỏ mai ơ tờ sai nè bọn đặt phim lắm bọt cho nó tranh kề hắn tìa dô buồn khách bọn bồn tìa dô buồn khách à nâng xua tờ sai nó ọ cọ bọt khách nhau mấy à nà hiền dô anh ơ cà mà chung không tờ sai có bà phía xã nó có tờ à nà tập đơn cọt đó anh ơ cà mà chung à nà tờ to bà cầm chì cà anh ơ cà mà chung bọt khách nhau trên sầm lạch ta đây mà rồi bà xa mùi bọn bà tệ khám ái mùi rồi bà xa mùi bọn xôn xăm xa phạm linh cửa lô mạc đấy phán tí nó dụ ẩn à mà hiền dầu mà mắt đấy ha dùn cột chìm bạch xa tên nó hiền mơ nghỉ dưỡng bởi dưỡng phải khăn đấy nè ở chứ bà chăng à mà hiền dầu vitamin cửa lơ à mà hiền khăn mùi dụ ẩn à mụ khíu bà tệ bà mắt là mụ khíu lắm rọp rồi tật bà tệ ha bì bọn cao liền đồ la mình đây là bì bọn liền đồ la bị cao bị bòn liền rồi là chim số bây giờ bà con tại du ấn than tao mà rồi bị rồi liền rồi là vay đặt tài sản này đó bị bòn cái hiện ảo mà hỏi chết cái máu cầm tay tài sản chào nhớ phải cả tới khi mà đăng đây khi mà đăng là nhầm bỏ chót nhé nè ai mà đặt sai khi mà bị sao bắt khi mà thằng nhà ai khi mà tao nói ai nhà ai mà chui đặt sai này ao lôi chán á nhớ này cần mấy ao lôi nhà ai bị bòn là bỏ cháo ấy ao lôi nhà ai bị bòn liền là bỏ cháo chim số bà ba cháu nè nãy kia chị nè tụt qua tới bắt đẹp chưa anh mới căng từ sáng chưa bà răng từ sáng chưa anh lấy từ sáng chưa chụp bắn từ sáng chưa bà tết đó từ sáng chưa nâng mặt chưa tha chắc bị bay nè tao tới chọc chân đầu kia tới cơm gì mà ăn kia tết cơm nè gì rừng cho ăn kia tết nè gì rừng môi nè nãy kia chị nè sinh nhai ở giờ nè nãy kia sinh nhai bằng trong sừng kia chẳng hạn mà khi ông ta sân kriêm cả đau và tê sở rây cả đau và tê cung mà đi cả đau thì chứ bà loạn nà thì chứ bà loạn nà kê mà nơi dân tê sơ một cái thăm nâng mà nâng khâu chứ át ấy tục tử khla tiếc á ôi xa bà tớ tớ thơ sân kriêm mới chứ nhạc kê mà khla chào mà đây khla mà nâng khâu khla nhạc bảo kê chà
ทำไมก็ทำตอนมันซีลุยเก็บพ้องคลายเก็บบัตรมันซีลุยเก็บพ้องคลายเก็บบัตรอะไรนี่จะมาเคลียร์จังประธานจับปีเป็นในต่อเติมให้ไอ้บัญชูนไปออกเสือครั้งได้ซาลูกกำสุขากวาดคือเจี๊ยบเทียนสัตว์มนุษย์ลูกซ้อมนาซีคือเจี๊ยบติปเจี๊ยบทับไตนี่จะมาเคลียร์ท่าจับปีเป็นในต่อเติมกัมพัยเคลียร์ประบังอุ่นกัมพัยให้ไอ้ให้ได้บังกัมพัยแผ่นตีระบายเยื่อคือในยูเอ็นเนี่ยน้าก็รู้ได้ยังบ้านเลยเอาแต่กำจัดกันนะป้าไปเชื่อดูปั๊บสั่งครูจิตยกพันตีปั๊บปัดพับปะอนุบอมหายเหมือนรถได้จำเออโดยไทยจังไทยโจไงวะไทยโจปัดปัดไปไปเฮียละไทยดอกตาอ่อนลิงให้พลันเก้นะให้พลันเก้ให้เจ้าให้เจ้าจ้าเต้าไอ้นี่ยิ่งมันดังไอ้ตัวมันดังไอ้โดยเนี่ยนี่ยิ่งจังอัดจุลยิ่งพิศาจยิ่งยิ่งไม่เว้ยยิ่งคล้ายตั้งอุ้ยมาโฉนฟังนะในมาริดาแบบปะรีพลายงัวไปจากจำไปรีพลายโปรมาดาเรียนบิดยอมรอจริงวิการจุ่มเลยจากไปคลาสเนี่ยเด็กวัยยังเจยยังแบบมัดยังจากดาวกับจัดรีพันธ์การดาวกับจัดกรุ๊ปปรับเนี่ยเฟซบุ๊กนี่ปรับเนี่ยเฟซบุ๊กโน่จากอัดบังกาตีจากไปโปรไอไอควักบ้านเลยเลิกชมตาสักใจสมัครต้องเลยเลิกชมอันนั้นไงเกะเธอเยอะยังอัดมาเนี่ยไปกลับใบต่อว่าเหมือนวิจารณ์ในวิคัดเป็นจ้ะนี่จังชมกระจังปราบฐานใจแพนตี้นั่นเลยยูเอ็นเอาแต่กระนาบส่งกระเจี๊ยบบอกชาวเนี่ยกระนาบส่งกระเจี๊ยบดังเหนือมาเต้อายุนั่นไปจังไงนี่จะมาชมทางบอลโอนทำไมเรื่องไอ้ฮอนไซน์ได้ปราบเกตานอยู่รำไทยไฮไอฮอนไซน์เราทำประกายขย่มในยูรำไทยตามเราทำมาเลยตาสอกเอ้ขย่ำกาปีอ่ะฮอนซานพี่โปรฮอนซานจดเลยซะเราทำมันหน่อยเอ๊ะแต่ยังซะกรุ๊ปขึ้นในดาสูตรตาสิ่งปะสกอนจะสูตรในอันดับจิตระบบฮอนซานชนะดาวรัฐทำมันหน่อยเห็นสระตามดาวรัฐทำมันหน่อยอันดับจิตตาเนี่ยชกุดตารัฐทำมันหน่อยไงมาไปน่ะไอ้สู้รัฐทำมันหน่อยไงมาไปน่ะชนะเจ็ดสิบบุญดาชนะเก้าสิบรัฐทำมันหน่อยระบายคือยูนี่ยูนไอ้ดาตามยูนดาตามก็มันนี่นะฉน้ำปีบอลดับฉน้ำกาสับมุ้ยสิงเงี้ยบอลฉน้ำกาสับใบรอดอสับทั้งไงรอดทอมนุ่งรอบอ้ายอาศัยอ่อนระจีดเจ้ามันไปมาซบกิตาชูดตาสายบอมกัดมือมาไปกดบอลฉน้ำอันนาตีบุ๋มไปป๊อปกดเชียร์เชียร์ป๊อปกดเธอไหมจ๊ะตาสายอ้อไม่ตาสายอ้อเลยมาบอลสลับสมเลงก่อนเลยปังปังกัดไงกัดใครปังปังสิงเงี้ยเรื่องละปังปัญญาปุ๋ยปุ๋ยปัญญาแต่ไปจมยูเอ็นก็จังตือเอายูเอ็นนั้นประกาศถากอดนั้นสอบจับนะมามอนยอลกัดเลยจะมาในตารถทอมนั้นยังไงนะอาศัยออนตรจีดอาศัยออนตรจีดรถทอมนั้นอาศัยออนตรจีดสาวมันยมยุยกับตัวคลิปอ่ะจากกรมแต่สายกดมือเราจะไงนี่กดมาจานะจ้ะกําไพ่มันก็เกยหลังนี่นะจ้ะบันนาเกยโยลุยมาเอาเกยหลังนะจ้ะประหยัดนะประหยัดดาตลอดแต่เป็นกบกบาดกบาเลยเด็กหลังมวยนี่เหม็นทอมันไหนปราบหายจะมาทำเหม็นเด็กหลังทำมวยอันนั้นก็ทำเหม็นปีอันนั้นเห็นทางเด็กหลังเหม็นปีจ้ะปู่อายุนอมไหนจ้ะนจังมองบนอยู่เลยนะจ้ะรถท่ามันเนยอาศัยอ้อนจะเช็ดมันเหม็นอาศัยเปรมักสัตย์เนยสักไม้ก็ตารถท่ามันเนยอาศัยเปรมักสัตย์จังบ่รถท่ามันเนยอาศัยเปรมักสัตย์เฮ็ดไอ้มันโดนใส่ตาปังปังลื่นปืนจ้ะสอดเดินหลังปองจ้ะเกิดถึงในซอปีคายที่ตาสายจ้ะไม่กัดไงกัดคายนะจ้ะก็ตากัดไงกัดคายเต้จ้ะกูตาปัญญามองจ้ะปัญญามองปัญญามาสอดอันดาจิตจะมันนี่ตารถทำมันนึงอาศัยอันดาจิตรถทำมันนึงยืนตามได้กูอันดาจิตบอกอันดาจิตอะไรได้บอกอันดาจิตอะไรงอบอันดาจิตอะไรเต้รถจิตอะไรได้อันดาจิตอะไรได้รถทำมันนึงอาศัยอันดาจิตบาสไรอันตาเจ็ดมินจานาลุยบานโดยแผ่นตียังสดอาแผ่นตีก็จังอารถทำมันนึงก็จังฮอนไซก็ตาจีกวดจับชนะโดยสารรถทำมันนึงก็ตารถทำมันนึงในครั้งกวดกดกระลบกดกันรถทำมันนึงกดจับแต่ก็ตะปราบอเมริกันปับก็ตะโซนอันตาเจ็ดนะก็ตากดบอชนาดอยไอ้เก๋ดามรถทำมันนึงและที่ไปเชี่ยตาไตปัจจุบันบอชนาดอยก็โซนแล้วก็โซนจับแต่เมื่อมีมันนึงลิงอเมริกาสลับเต้อเมริกาสลับเต้
đòn bê chấp ở miền bắc nó xem bắt tay nó cái đó xây American bật chị SP sao à chợ thằng mày nói American bật chị SP Europe bật bật all in bật all in có ta chạy có chợ cho nó tam rất thầm người ta chứ mày ai bật American tha à sàn scot rất thầm mà nó nhảy nè ai mà nó số anh rất thầm mà nó nhau này hay nơi anh ta bờ anh mình tới ông kê ca ơi ai ai nè vì mình sọc chứ bác chẳng mày này ai mà số anh rất thầm nó nhảy anh bà đang có chân này rất thầm nó nhảy anh chứ bốn cái đây rất thầm nó nhảy anh rất thầm mà nó nhảy bạc mà ấy mà phải bây là ca đời xa này nè phải permanent mission à phải chà phải permanent mission ông nát mà hàm nát chẳng tâm chẳng mình mình ca đời xa khả mà ấy tê cứ ông nát mà hàm nát chẳng tâm kệ bàn thờ dơ chẳng à rất thầm mà nó nhảy bạc ngay nè à mà phải bây tỏ là rất thầm ngay nè à say on ra chết chấp chanh bao kỳ tư hôn sáng của chấp đá bao kỳ tư bởi này dây mà mất á hôn sáng á bởi này dây ở trong bầm bơn với chú ca nhưng ngay này đặt ở trong à lệnh bay bay vô bầm bơn với chú ca không ai ngớp ta sáng chọc cốc không ai ngớp ta sáng chọc cốc à bởi ta sáng đá thôi khỏi chọc cốc à rồi thằng ngay ta sáng phay à phay chọc cốc à còn bà bùa ta sáng cái cốc mùa ấy chọc cốc à lúc rồi thầm lên khai lúc rồi lập cho bọn ta chết à chọc cốc à mình men chọc cốc lên khai thế à American mình sật cả na đòn pê về lìa chắc vô mà đã cốc mày à mì nế chắc vô lại một cốc mày à mì đợi à bà tê Panama chà lúc ấy cái Nica lúc Nicarico chà lúc nó ở bán này American chắc vô màu rồi mà đồng ồ toàn đăng ta sàn nè bọn bọn khai vô lên bấm bơm với chúng ta xem ra bằng quân rồi xem được bỏ chê rồi thằng ngay á toàn năng ai để hồn sang lát mà nó khá cứ chẳng ta áo ta kê hai bắp ngọp anh ngọp anh mà hòn ngọp anh á mình mới hồn sang thầm chẳng chọc cốc á á toàn năng tiền rồi thơm mình nơi nhà xài ăn ra chết kê lớp ta sang thơm dụ đàm tay sọp cho bán to tay American chơi mình mới ra dân chơi tê mình mới tăng bị ra dân chơi máu và tới khi bật chật chăng chăng mặc xem ta bỏ bông cái nạp bảo chị chôn ơi bỏ bông thằng mày ơi từng song khang như mày từng song khang á cái nạp bảo chị chôn có tránh bảo ta sai tôi tập về chăng mà bỏ bông thằng mày dồn đôi được bảo vệ hiền chăng thái bị bắt chọc vô rồi đó đôi dân ta vô đã là ế anh nó rất bạc à có to cả chăng này bỏ sống rồi chết đất nữa mình xong á dồn dồn thật bắt đầu lo một dương bà nè xong dương à xong dương à xong dương à bà cô bà nói có rớt tư vi vậy nhá đang xong á có rớt tư đây sẵn kìm lâu lên tịt bì á kê mình ao nhà nào kìa vô tắt đây nè nâng này mặt khăn chi bì xe panty panty chà panty hào chi bì xe bê na sẵn kìa được nữa không ai á ông ảnh á không ai khăn á bà mình chẳng bằng dùn bằng cái tôi xa mơ nè mà vô đây kể nè bằng pin lớp chà nó chết bằng nhảy ta trường lớn nè ngay ô cái làm chú hài như lớn ô cái làm chú hài lớn bật nạc chứ làm chá khơn kê mình cầm trô khuôn thạc kê khí nhu hôn sàn khiêm xua thạc nè đây mình cầm trô khiêm khí nhu nạc kê hả khí nhu nạc kê chú cốt đấy phơ đấy ngươi mơ bà tay con ai ngọp miên đây lơ lộc này ngươi mơ mày con ai ngọp ngươi mơ mày cái con ai sẽ làm miên mà nó phơ ra phạm năng này sóc san sóc kia miên mà nó phơ ra phạm năng này ngươi sao nó bê khôn kia sẽ làm mày ai miên đây khiêm dây này mình dây rừng trô xa khiêm tê khiêm dây rừng bà tay chết này cặp bông ở lại này màn dây rừng trô xa đi dù dù sao à tình tích ấy rừng con trai đầm bây chị ưu tiêu hò rồi bây là thịt bị chia tạm tay nè anh nắng à nhóm mình dê rừng cổ xa chồng chồng dê rừng bà tay chết đấy bao bao ra thằng ấy dê rừng bà tay chết đấy nè mình cầm trọc chồng mình đây thằng nè anh ấy sao bài chết à khơn mày ơi khổ anh ngọp cái sầm lặp mình đây lời lời này mình đây mình đây mình nó chốt mà chốt đấy mạch sạp nhóm ấy chô tư chìa ba sân xong máu vinh sạp chẳng hai mà khi ông chẳng bạc bóng ơn hôn sáng chẳng sát xong cứ giết nhà sát
bấm bấm mấy cái nhầm bắt tao mà mắt đi châu đó chầm lại nên dây mà ngay tầm ăn chầm lại á mệt bạc bị lắm ngáp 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 rồi đặt sao là dạ đặt sao là không ngáp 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 đâu là chưa chả tụi bay chỉ giang nặng cái bị này mình bên bị để chạy đằng chả nè chạy đằng cái ao khôi đầm lầy chạy đằng rồi bảo kê chả bông ôn chăm tầm mắt ta này chả mẹ nó còn ngợp chứ này chả cái đó là cái lái nè bây giờ chân cái đám nó dồn khi nhầm pra bông ôn trọng nâng ái đai hồn xanh khlát đai dồn khlát chân có khlát vậy ná ở lời với chập đám chân chuẩn bị với thảo mấy sợ bài chất ná đai chân đai hồn xanh bán ăn ở vật chấp chấp chuẩn chết chân tờ sợ quý mình chút mẹ này bông ôn dồn bọn môn cần mà chân với sợ bài chất ná rất tham với bà hồn sáng bàn chấp mình chuôn chuôn chết bía tờ sợ vì mình nó chút chẳng vậy đi bọc nó mẹ bọc một sợ à bọc lời câu hát nó bởi vì gì chăng bởi bởi dân bởi cắt thật chân chân à mấy căng bởi cắt thật chân chân đại sao mày phay mày ta bởi chuôn chân ta mày ta chết ở mình ơn á mình cái bông sao bởi chuôn tờ mà bọn màu vinh đọc mượn ở tại na sợ vì bởi chuôn mà bọn nè màu vinh đọc mượn à nó cùng mình đi về thờ chá sạp tới ui chết ở chết ở thở cái từ mà pon mà mình đập mượn ôi ở mình tay nào đâu mày ở mong sao mày ở bị sọc vi á trong kia ở bị sọc chân mình ở bị sọc dương ở bị sọc chân do tao mà pon mà mình đập mượn nè mình ở bị sọc chân mình ở bị sọc quai à chân ra ôi phần này ôi ở bị sọc chân à chân à chân chân gai à chân chân gai sao bọn người lang đi dây tre người lang viên tay mùi tê bom ồn à nè ngài nè và cả bên facebook á nè na cái này dây ta người lang miền pí rương á người lang su á cái lăng xô chẳng ấy bố nè anh chào khi nhóm nè hiên này dây ta cái lăng miền tí khi nhóm xô nè anh mong xô vô mong xa xô vô mong xa cái lăng miền tà mùi tê cái lăng miền tí mai khi nhóm ta cái lăng miền tà mùi này khi nhóm miền thuyên này xa có khi nhóm ăn miền thuyên này khi nhóm miền tà mùi cột xa nhưng mà khi nhóm chẳng bạc bằng ôn trọng nè sẵn cua chết mình mên dương chạy ta chẳng ngợp tê tam cặp bật phim ngớp ngay thằng ai ti bẩm bốn mươi chia cứ chỉ phim nghi bẩm phật hai đấy mà chồng thằng nghi bẩm phật bẩm bốn mươi chia hôn san pay tờ mùi tê bậc khmai ngớp cắn tờ tràn hôn san chập cục ăn ra chuyện bậc khmai ngớp cắn tờ tràn yun nâng chanh cỏ tròn yun nâng chanh đen sầm một yun nâng mình chuôn phải chia chuẩn bị tới sọ bị mình nè bị chanh chán chân còn chẳng đại đôi khi nè chẳng bẩm bốn mươi chia nè mình men chỉ riêng to cho mỗi ảo vốt mình men chỉ riêng to tha ôi lọc xòm gì màu trắng việc bật rõ màu mình nuôi tê còn ai tê ruồi à riêng nè được chứ mình gì chẳng bây giờ mình dây pì lên ậu với nhá chả chấm lên chấm khăn á mình men lơ hồn dài này mình men lơ hồn dài sẽ đặt toa quát thật chả cầm tích xòm làm gì mình men này chấm lên đây chấm khăn admin nơi cái này nơi tới cái này môi ấy lục xăm xây xu ta cắt máu bỏ cắt máu chứ nè bạn bị pro ăn mình là tốp cà tê vì ăn mình chứ bạp tốp tốp đó mình chứ bạp tốp mình chứ bạp tốp á khi nhóm xô mong bồn bỏ bỏ ruột nơi khăn bà mùi nơi khăn bà tè mùi có thể nơi ruột nơi khăn chứ bạp nơi khăn phùm nâng mình mê mong bồn nơi khăn bà tè xa lạp nơi nà các bạn đấy nè con cũng nàng cao xa lạp bà bà nè xa lạp bà nè bố dương nơi khăn chứ bạp xong cắt nâng xa lạp bà tê chết nâng xa lạp tì kron nâng mình anh ăn nó vật vay con vay cha sầm lấp con sầm lấp cha mà nè chắc xem số ta khai nơi toàn ngà nè bóng ôn đã liền vô chả tờ chả tờ mày nè dạ à dạ à chưa ta mà ngay nè bóng ôn chả mình tên cho dạ pro ăn đã hot you ai tăng cấp bậc cái láng của trong này hot khác đây đam mê bóng ôn lâm ba mê tân nì bây bóng ôn ngớ bóng ôn rằng mòm thiết bắt khi nhau mình bên trong vô pay và lấy máu bằng riêng bóng ôn du tàu bóng ôn đang ghế bóng ôn riêng căn là chả bóng ôn căn là chả mà bọn riêng tích mà bọn chả lát đây Master degree PhD Doctor degree riêng chú à hai đứa bằng cao riêng chú riêng chú mà chả lát riêng chả bọn chả lát đây chả dân dỗ lắm hơn xa nó khi nhầm prap môi chùm lại ở trong cao mấy khi nhầm prap chùm lại mùi tây mùi tha rốt thăm một nỗi nhận miên nữ hồn sàn tê cư nữ đại ổn ra chết dân hai bê hồn sàn gọt bọt chnap bằng bằng lên lắng đi bằng bằng sốt lên lắng hồi bằng cả pay chạy ta sâu tăng chạy bộ ta sàn cho lót ôi sốt
សម្តេចហ៊ុនសែនសម្តេចដែរចុះគឺជានាយករដ្ឋមន្ត្រីអាណត្តិទី6មែនឯងព្រះអង្គនោះសោតសោតអូយសោតចាគាត់ទៅពីសោតហ្មងតសាញ់ឲ្យសោតចាសោតព្រះអង្គសោតសោតតសាញ់កិនតសាញ់កិនព្រះអង្គសោតតសាញ់កិនព្រះអង្គសោតចាតសាញ់វិញផឹកទឹកសម្បត្តិផងបងអីបងចាមកដល់អាមេរិកដល់សកាយនេះមានណាគេមានណាគេរំលឹកឈ្មោះថាតសាញ់ទ្របច្បាប់ទេអត់នោះមកនេះយ៉ាងម៉េចរដ្ឋាមនុញ្ញអាស្រ័យអន្តរជាតិចាបើមិនអាស្រ័យអន្តរជាតិសួរថា23ដុល្លារចេញពីកន្លែងណាចេញពីកន្លែងណាមិនចេញពីអន្តរជាតិអញ្ចឹងអូខេចាប់មួយមិញបងប្អូនយល់ហើយណាថាចំណុចខ្លាំងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅទីណានេះអាកន្លែងនេះខ្ញុំអត់ប្រាប់ឯងមិញហ្នឹងចាចំណងជើងខ្ញុំក៏ខ្ញុំអត់ប្រាប់ដែរចាខ្ញុំទុកលាក់ខ្ញុំទុកលាក់ក្នុងហ្នឹងចាពីព្រោះធម្មតាទេចាខ្ញុំត្រូវតែមានកន្លែងលាក់ហើយចាពីព្រោះខ្ញុំមិនអាចប្រាប់បងប្អូនអស់ទេខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនរៀនតស៊ូរៀនចាមនុស្សដែលអត់រៀនតស៊ូរៀនណាមនុស្សហ្នឹងអត់ចេះទេអញ្ចឹងចង់ធ្វើអ្នកចេះចង់ឲ្យគ្រួសារក្រានបាវចង់គ្រួសារអស់អាចារ្យតតែទ្រាំទ្រាំបន្តិចទ្រាំបន្តិចទៀតចាអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ប្រាប់មួយទៀតណាចេះអស់ណារដ្ឋធម្មនុញ្ញអាស្រ័យអន្តរជាតិទេអញ្ចឹងហ៊ុនសែនគាត់ថាគាត់ជានាយករដ្ឋមន្ត្រីទី6ចាអាណត្តិទី6គាត់ឈ្នះឆ្នោតឲ្យចាគាត់សុំខ្ចីអាមេរិកគាត់សុំខ្ចី GSP គាត់សុំអីគេអាគេថាយកលុយអា EBA ចាមិនមើលអឺរ៉ុបអាអឺរ៉ុបចាអ្នកសាសាព័ន្ធសាភិបអឺរ៉ុបហ្នឹងមាន88ប្រទេសអាសែនអាតសែនថាចេះខ្ញុំចាប់ឆ្នោតឲ្យរដ្ឋធម្មនុញ្ញស្របចាប់អស់លីងៃអរថាចេះរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៅឯណាតសាថានៅខ្ញុំនៅខ្ញុំខ្ញុំអោតបជាប់ហើយថ្ងៃណាក៏ខ្ញុំកែដែរអរថាហើយថាម៉េចរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៅហើយណាតសាបាទនៅខ្ញុំបាទនៅខ្ញុំអញ្ចឹងសុំខ្ចីលុយចាសុំខ្ចីលុយចាំតិចសិនចាសុំខ្ចីលុយគេថាសុំខ្ចីលុយអញ្ចឹងចាអូយសុំគ្រប់បែបយ៉ាងដល់អញ្ចឹងអរថាចេះហើយថាខ្ចីលុយហើយថាបោះឆ្នោតឈ្នះឆ្នោតតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញអាយសួរអាយថារដ្ឋធម្មនុញ្ញនៅឯណាតសាថានៅខ្ញុំនៅខ្ញុំនឹងអរ៉ុបថាមិញអាភ្លឺអាភ្លឺអាសែនភ្លឺរដ្ឋធម្មនុញ្ញនឹងអញអរ៉ុបគេថាចេះរដ្ឋធម្មនុញ្ញនឹងអញបាទឯងមិនបោះឆ្នោតហៅពួកអញទៅមើលទេហៅប្រទេសអាចារ្យទៅមើលទេរដ្ឋធម្មនុញ្ញគឺនៅក្នុងដៃអន្តរជាតិបើមិនហៅអន្តរជាតិទៅមើលការខុសត្រូវទេបើអន្តរជាតិថាដោះលែងគណៈបកប្រឆាំងទៅបោះឆ្នោតឡើងវិញទេកុំសង្ឃឹមថាឯងនេះខ្លាចជានាយករដ្ឋមន្ត្រីបាទអញថាអត់គឺអត់មកពីអីរដ្ឋធម្មនុញ្ញអាស្រ័យអន្តរជាតិអានេះភ្លឺមិនស្រអាចអសញ្ញាមិនរដ្ឋធម្មនុញ្ញនឹងអញមិននៅឡើយកើតឯបើមិនមើល23ដុល្លារចេញពីក្បាលអាណាគេមិនចេញពីក្បាលអញហាមិនថាចេញពីក្បាលឯងកើតក្បាលអញឲ្យឯងឲ្យឯងស៊ីរហូតស៊ីតាំងកៅមួយអានេះចោលម៉ាស៊ីនមិនស៊ីលុយគេអត់ដឹងខ្សោយអត់ដឹងគុណអាចោលម៉ាស៊ីនធ្វើការទីអឺរ៉ុបឥឡូវវិញកើតតិចហើយចាដល់ពេលរួចទៅសាររត់ទៅអាមេរិកសូមអាមេរិកឲ្យ GSP មកតាប្រាក់សកលគាត់ថាអាមេរិកអីអីអញ្ចឹងណាចាអាមេរិកកាំងថាចេះគាត់ថាចេះគាត់ឆ្នះឆ្នោតអាណត្តិ6គាត់ជឿជំនួយរដ្ឋមន្ត្រីអាមេរិកថាចេះស្របតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញណាហ្នឹងឯងត្រូវតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញណាតសានត្រូវហើយរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៅខ្ញុំស្របហើយខ្ញុំថាស្របស្របហើយនៅខ្ញុំអាមេរិកថាអញនិយាយម្ដងទៀតមកតសានណាខ្ញុំស្របតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញព្រោះរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៅខ្ញុំខ្ញុំធ្វើតាមទាំងអស់អាមេរិកថាអាចង្កូតអាចង្កូតចាអាចង្កូតចាអាមេរិកក្លាំងកាន់ការក៏ដាក់ដល់ដល់ហើយអាចង្កូតរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៅអញមិននៅហាញទេអានេះភ្លើមែនបរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៅហាញនោះហាញតាមនយោបាយរំត្រាញ់អញឲ្យហាញ10,000លានបាត់អញឲ្យខ្ចីមិនស្រីមកពីអញឲ្យខ្ចីមកពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៅអញនៅអញអាឡេឡឺអាឡេឡឺចាអាមេរិកថាអាឡេឡឺប្រាំងអាមេរិកនឹងនិយាយថាម៉េចអាឡេឡឺចាយើងបកស្រាយទៅបកបកដោយកុនឌីចាកុនឌីគេបកអញ្ចឹងតែមុខអញ្ចឹងបកកាចមកទៅអង្គអញ្ញោមបកអញ្ញោមទៅគឺចំណានក្បែរនៅរឿងកុនឌីហើយបងអូនខ្ញុំសើចចង់ងត់ខ្មែរណាចេះឥណ្ឌាបកប្រៃឥណ្ឌាចាអានឌីស្នេហាចាដឹងស្អីគេចេះនិយាយបលើទៅចាកុនឌីចាណានិយាយបកប្រែខ្មែរខ្ចិនអាមេរិកមកធ្វើមុខអញ្ចឹងណាអាសែនភ្លើអាសែនល្ងងរដ្ឋធម្មនុញ្ញនឹងអញសោះនេះវាដាក់ប្រាប់គេថារដ្ឋធម្មនុញ្ញនៅវាវាកែវាកាន់វាកាប់វាចាំហ្នឹងហើយហីអានេះហើយចាំមើលឥឡូវចាប់ណាចាតសានមកវិញមកស្អុយប៉ែចាអញកែក្រៅអញស្មារតធម្មនុញ្ញនឹងអញអញខំកែអញខំរំលាយសង្គ្រោះជាតិអញបោះឆ្នោតមាន20ប៉ាក់អញរៀបដូចគេដូចឯងអាប្រទេសណាបោះឆ្នោតមានប៉ាក់ច្រើនអញរៀបខ្លាំងជាងវាទេគេមានតែ3ប៉ាក់ឯងអាមេរិកអញ20ប៉ាក់អុយកាមុនមានតែប្រហែលប៉ាក់លើកនេះអញ20ប៉ាក់
anh cứ tới phlơ ra vô vô tới tha phun sẩm bách lơ ngơ anh mới lơ ngơ chăng phun sẩm bách tiệt cha mên ai bong bồn cha anh chmang rat thom nung nơ anh pô thô sma ta kê bọ chrat hai kê $23 ruột hai rat thom nung kê bọ la anh thơ ai ca ban anh sẩm lap ana ca ban anh gom tích ana ca ban anh sẩm lê ana ca ban ca ba chăng anh cắp chim chăng ca ban anh chọt ai ca ban chít ca ban anh thai nhung nhung ca ban hai chô rung ca chít tơ sốt mong đại ca chênh a đại ca nó mai a chênh mong chênh đà mà sân print Amazon print là để vừa chưa bóc, tại vì chưng chật chật copy á, vừa print chênh ngày khai vừa chưa bóng bộ tụt bạch này, ai chật stop có vừa chênh, chia mà rồi sờ lại cả lời, qua chênh để cà chắp cái nắp phạm trang bộ phong ngùng gì cả đâu, trả nó chênh mong chênh nhặt chọc mong, trả cứ ta sai chắc mấy cọ mà dân với câu vì chơi ta chênh từ, trả men đò chẳng ta sai rồi, ừ, ôi anh khó luôn đã, khó mình đây này, khó mình đây này. Anh xóa rõ thầm lưng anh cãi anh chăm anh cắp anh chăm anh thẻ anh chua nữa ô mẹ lôi đi sao anh thỏa lăng ấy ta rõ thầm lưng nơi hôn sàn cứ chơi này dụ rậm trời sớp tạm rõ thầm lưng ta sáng có gì chăng mày đấy nẹ nà các ba bắn đánh là lơ bị phốp lơ kì ta chăng hiên chắc hôn sàn hơn sáng thông nà bị bro rất thông nè nơi hơn sáng trong chém trong cắp hơn sáng tạm chân mà phải bây tờ là bóp hợp tờ rộng thông nè ai sẽ sáng à sáng ta phân anh này phân anh này cái nơi lời anh tục ở chọt mong các bạn là nó bàn đáy nè ngay chẳng mà chúng ta ta sáng rồi thì ngay gọt khó khuôn đọc gọt khó khuôn cơ thơ mạch đấy gọt đăng luôn tránh nó cơ thơ mạch cho cái ta không ai thơ mạch đấy vì tao xì vươn bạch đó xì với plek luôn, chả với xì lơ, đào về với xì lơ, ta với xì hùa, đào với xì hùa, ta với tao bay vần bách bàn, vần bách mình có phơi, đào sừng rồi chết đào mình có phơi cái đào tam là tìm gì tập tay, chặn đạch đó, mình làm lấy kiếm, phay, ta dán nhóm ta bóng áo thằng cầm bông phay á, phay được dán ấy, chọc cốc cả, à toàn đằng ấy chọc cốc cả, à nào có ta dán chọc cốc cả, kiếm ra bách thật chết bầm buôn tàng lan. Bị bọn đập luôn càng lan à lấy cho sạch đường mùi tiệt á chả hôn sai hạt ấy mang tới Bulgari chả hạt ấy tới đâu Czech Slovakia hạt ấy anh gì ở Rập Tây ở Rập Cát chả anh gì America ở Rập Cát Nhật Bản Cát ngày mốt số lộc số giả bé cát giờ mình chơi Nhật Bản nó bây có thể bên này mọ trong cái thằng à phơ à là ngu rất thầm rồi nè anh à này phơ mày đã bạc cạp bạc cái thằng rất thầm rồi nè vì làm sai vì vì bỏ cho đi sai vì vì cầm tay cái nát sai vì sao ta rất thầm rồi nè cặp bài vì nè cặp bài anh ta rồi à bê cài ta sai cầm tay tôi nhầm máu men à rồi dẹp bê đây ao đi nhầm men máu rồi dẹp bê đây ao chà đọc bê chẳng tớ ta sẵn có đăng luôn đó đăng luôn tớ ngày bữa nay bọn cho con gọi mà bọt chẳng là nó mà màu lang và chung là dụ ẩn đó sốt ở cái sạp bằng thằng mình mới sạp không kê rốt chanh ở lên chà kê rốt bà ra sọ tăng tích kê rốt thay tiền chà mà tôi ta chạy em trong sạp không rốt thọm nâng khánh lại đã bàn tích khánh lại à dùn bà cắt bàn tích khánh lại bàn tích sốt nơi dụ ẩn à nó chút nóng thì chút chà dù là bà khánh lại tự chà mới chạy xong mà chà đó chẳng tới bà khánh chẳng bà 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 phải là phải khánh phải giải nạc tôn tôi ra mà tôi băng à Bulgari à Czecho Slovakia, chả băng kê giờ mà chứ, vô lui tàu kê á, ra cái ngay ta san vô lui ai kê, nè ta san toàn man nào mà xe đó, cứ mà ngay chạy lui đã mát đó luôn, chả bỏ đăng tay cái đồng ta san chạy lui, à Czecho Slovakia ban tươi, ta san tình à cái bỏ cần chả kê bỏ cái chảo, ta san vô ta tình, đăng tình hay gì mà chứ, ô quân kê tiến á. Sao nó thật ổ con cái sợi dạy ổ con đi cái ta chết bởi trong cái tay chui giấy trời tệ giá ca cho mùi này sợi rồi là smith hay EBA nế cứ bình chạy ta sất sợi phép sất bởi nụ bình linh đây chỉ cô cả cử đây chỉ cô cả tệ phép nè dù bái bỏ tay nè đảm bày tệ tông bình linh tệ tông tìm xa nè à nế cái hay sất bởi nụ nè à nó bà đang bán bí bí của nhó bởi ổ con cái tiết á ta vô mà liên cái lá anh ơi chỉ nên đọc liên ai mà liên cái lá nó chốt chắc bóng ô đồ xì ta sẵn hồ xì cạt
đang chờ ok và mát dân cầm đang này xong xài ra mà phải sao dập liền ba nói mình liền cả lắc cái khóc mấy cái nhỏ cái khóc mấy cái nhỏ dạ anh nói với ta à ca lo đấy vì vì bà lo bà đang on đã chi đó dạ vì thơ lo sân mà đủ thứ anh nói bàn pin đi chăm pin mình căng pin ở rập pin và tên anh nói đây đây tiền cho anh nói với ta good time it is a good time rằng cứ pay và lấy lo đâu đâu dạ the right time the right place ta sai màu ấy hết đôi bên trái anh nói bàn pin si pin ta sai phẳng si pin on đã chi thọ nè anh ấy xì anh ấy xì pì đã khi nhóm prap bọc ôn mà mắt á nghịch lang môi nè ban này gì hay ngọc môn đa số khi nhóm prap bọc ôn chăm mơ bẩm bó mấy chứ cả ta xanh ngọc ở đây cọp chọc cốc cả khi nhóm prap bọc ôn này thế ngay nè ta thì dân bởi dồn cho mặt dồn dì chăng mà thằng phía xa mà nâu dân thờ riêng dì phía xa mà nâu vì sao mà nó cả miền cả vậy nhé miền cả từ tôi có trời sao miền ngắp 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 đặt sao lại sống chè láng sờ lát nắp bật chỉ về đặt nơi cả hàng nó bật mai chương miền cô ai group nè sao sầm bồ đường na dây sầm bồ đường na dây tham nái nè riêng nó chạy toàn chơi mà chơi prap cái ở tới chơi sai láng mau tiền chơi prap cái ở sai láng chơi mau tiền chơi mà chơi chẳng prap bằng ôn tặng đi rồi thằng ngay á ta san pay tì mùi អត់ត្រាំ 22 ចាប់គុកអន្តរជាតិបងប្អូនគណៈបព្វជិជនតែប្រយ័ត្នទី 1 តសានអត់ត្រាំទី 2 តសានចាប់គុកអន្តរជាតិខ្ញុំបញ្ជាក់ទៅគណៈបព្វជិជនខ្ញុំបានប្រាប់បងប្អូនគណៈបព្វជិជនទាំងអស់ណាគេខ្លាំងមួយនេះជួយធ្វើនយោបាយនិយាយ Facebook មិនសបទេគណៈបព្វជិជនមិនសបទេបងប្អូនខ្មែរទោះបីគាត់ដាក់ផ្លាត់ខុសពេលខ្លះយើងចូលគណៈបព្វជិជនមិនមែនអាក្រក់ទេ mình này ta vì phải bạc không cả đau chanh vì có bị bạc không cả kích đài cái chanh mau chả dương mình anh phải tổ quật từng sòng tê dâng mà này thay mày bây giác bằng ổn hôn sát thay quật miền bì chọc cốc ở trượp chọc cốc ở trượp nhầm bạc ở chứ bằng ná bà đi dê chăm á quật cất thăm mình thay mùi tiệt chứ nè dương hắn dương mình dừng cầm ta xị đây dương đạch vì ta cơn với cầm lá với tranh ADK sa ADK đôi mà xin print cho stop với viêm phòng chọc với chết tranh với ta chết tranh nhóc sa nhom cho nó sai Amazon nó đôi với tranh là hôn bạc cho stop á sa trầm trừ hơi nét kêu utesini utesini sa nét rộp bút đẹp bàn bị ba bị ba chia ba bằng pot cứ cá tranh bị aram ba aram clone ai tụt mình bàn một pin nét bắn trẻ tục châu mộc trẻ kê trẻ ảnh hò dáng em biết này mà à lấy nhầm tích tiết nhầm bằng hai à mùi tiết đỏ xà bằng ổn sạp á à chùm lấy chân cao rồi thang chùm lấy khlăng rồi bỏ bởi chì bỏ khám á chinh nhạc nặng chơi chùm lấy ngốc rồi bỏ ta xa ảnh chùm ra bằng ổn á xong bên tích chùm á ô mà nè chú môn nuôn bố rì văn của ta mì chút chăng mì lọc mì chút chăng xô thật quật chiên à nà khi nhóm bị bạc thật quật chiên à nà đây bởi lại rút thoát nè mơ tới được nơi chùm rùm tích nè bóng bốn chà mơ rút thoát được rồi biếm nơi sọc kê mê nè bóng bốn chà quật chùa chà nuôn bố rì văn nuôn bố Borivan, ok, nhưng mà rút bật quán. Ê xong xài mình thoát nó xuống viết tới đâu. Rồi cả nó ạ chê cô xa lô bà kì ạ chê nó ạ chê cô xa lô bà kì ạ bồn gửi với nàng cùng mình đi ta. Với nàng cùng xa bọn xa bì xuống viết ta. Với tầm bài đủ thế chứ. Nè ui, mở dù đi chuôn mò đôi mến khám ái. Mông ôn mở mà. Nè dù ra ngay dùn cái này cả hai kìa mà ná. Dạ, kìa mà mông ôn á sa khiom choch rok chra na sa yon krai ka hai khiom sa yon lai kapong krai ka hai cha ne yon dak kana bap bichichon hai nai ta khmai jeung te cha nam ngai tbol ka ba dak kana bap bichichon cha yon ve tbol ka ba dak kana bap bichichon da bai si kok trol si panti si dai si tong a tai khmai jeung tbol chou ta vi dai cha mo mo nai doy doy ta san jeung tein khmai kan kan kleung jeung cha dìm tôi đàn dìm cốc bài bèng ta sẽ lì lì có tròn mùi áo dồn bạch anh tôi mang bánh kia mùi tôi mang bánh kia ta sẽ lì có tròn kia mùi bạch mong bốn kết mơ mà hả anh á
tọt dương về tịch chừng dù nó thòm nám bật chia cho dương về tịch dạ đoạt mắn cho bằng cho môi dương bóp ta dàn bà mô tọt dương mà đạp pinh sọc pinh cái nông sọc ai dương mình ngọt bà lái về xì rung bà tịch cái nông ai ấy bà chia cho dương ngọt đắng cho lại cho môi vi mà ngồi bị khăn một dù nó là cái nông nạp bạm chi chôn cái mai ai ngọt đắng rô cho cái nạp bạm chi chôn đại dạ ơi nhầm sạch ngọt dạ dạ mắn bóng bóng cái mai ọt dồn dạ ọt dồn tê bất chỉ vô này vậy nè bất chỉ vô này vậy nè sa đang mình men chơi riêng riêng ta cất riêng quả prata nè để cho mà chơi riêng bất bất cất phe ra cái nào bạn chỉ chơi nắng yun cha pi mộc nắng này cha bò bông người ta mới chơi cha kê yun cho mình ta mới sọc mày yun cha ăn yun tịt nè ngay cha mà sao vậy cha mình ta mới sọc mày yun cha ăn yun tịt bởi vì ta cả mày cha kê yun cả mày cất chưa anh ta mới sọc mày ai ta mới ăn chừng nón chừng năm hai sập chiến ai giang khoang ấy khoang giang mường này khoang giang mường về chiến à hay về chi ấy kì cha a cha mi nó cha mi cha anh ông yun sốt mong bồ già cha sốt thua rang cha sốt thua rang cha cha bẹ sốt băng đó tại vì chúng bật bị cái khoang giang mường ra cha tăng về chừng năm hai chiến anh ông thua chỉ khai tăng chừng năm hai chừng hồi cha lỡ anh lỡ mày à lâu về riêng đó mà chỉ lại được đâu không ăn tâm ăn riêng này này anh nói mà ta mình chơi chơi chạm cái dùn chơi vậy mình tâm ơi sọc mà nào sẽ bôi ấy chừng cái hay dùn ôi nhầm sao chọn rừng bùa ta ăn gì cái này nữa chà à lâu cho sạch rừng mùi tiết à chà nì chì bán lộ nà mình chà chẳng bạc nhầm chẳng bạc bóng ồn thàn chè hai ấy bạn hôn xa rồi thằng ngày phay nhầm bạc bóng ồn hai รัฐธรรมนูญสัมแปรมากรัฐธรรมนูญอาศัยเป็นมหากษัตริย์มันอาเต้บาสไลเป็นมหากษัตริย์จะไม่อารับเวลาใช่ลุยบาสไลเป็นมหากษัตริย์จะหัดไออเมริกบัตจีเอสบีบาสไลเป็นมหากษัตริย์หัดไอบัตพิวเตชอชอบมองกวาดบาสไลเป็นมหากษัตริย์หัดไอบัตจุบุตรดักกระบะไล่บาสไลเป็นมหากษัตริย์หัดไอกาซีนต้องมาจับดำดักกระบะไม่ทางรัฐธรรมนูญใครอาศัยเป็นมหากษัตริย์บาสไลเป็นมหากษัตริย์ประมาณกันสอดมาได้นะไปได้ลุกไปได้ห้องจันบอชาจวบกดบอชากระตากกดจวบประมาณสักกดหายสูดอันนั้นอาศัยประมาณสักไรกระทำเลยมาโดนจันคลายตะเกียร์อยู่ลำใจการอันนั้นตะเบาเกบานะตะใช้ลูกเกบานะจะมันมินเรียงซาอีบีเอเรียงซาจีเอสบีเลยน้องมันไม่ทำรถทำมันนั่งอาศัยอันตรายจังจังไม่หนุ่มกัดไหลกัดเชิงกระสานบาดจังมันไม่ทำไหมรถทั้งไงเนี่ยบอมบ์ไม่ชิการขึ้นพระบังโอนให้ได้มันแต่ใส่รถตาบอลกรีรถตาเชโกสโลวาเกียเอาลุยวิ่งเจติชลินไม่เอาวิ่งมาลินกล้าเอาเล่นมาลินกล้าแต่อันนั้นก็ชนะได้ไอ้ไอ้ไอ้พายเลี้ยงไอ้มาลินกล้าโอ้ยนางก็เจ็ดเถอะโฮซี่โฮซี่ลุยวิ่งนั่งเจนังเลือกโก้เนาะจ้ะเอาเกดับพายเลี้ยงเต้ก็วิ่งมาลินกล้าเพลสอดจ้ะปังเกตังเย่อันนั้นไงเด็กขึ้นจังตาบังโอนฮอนซานจังไฮฮอนซานจังไฮนึกแต่ทั้งไงมวยเตะทั้งไงเอ้ยบางคนสู้ทั้งไงเอ้ยโยกตะระกุกนี่นั่นทั้งไงมวยนะสู้บางคนไปจังโยกตะระกุกเตะจังให้ได้มันจังบัดตุกก็จังไรยืงถ้ามีนะนะก็จังโยหุ่นสายตะกุกเตะวิ่งมีนเตะปั้นเตะบัดตุกกวดบัดตุกกวดยืงงวดกดงวดยืงรู้สมาโตเจียจังหุ่นสายหนึ่งยืงกูตีท่าไปช่องไปจองจ้ะเงินจะมาเคลียร์มันตื้อบะมีนแซนอัดไปยี่จนกีตาจัดบะมีนแซนอัดซีมีนซีอัดแซนมีนเต้บะมีนลูกสามซีกดบัตรชนะจีสังกูจิตก็จบปราณชามได้แค่ก็ชอบจบไหมไม่ทำมีนแซนอัดซีกันไม่ทำจังมีนซีอัดแซนกันอัดเต้อัดเต้ปันเต้มีนแซนอัดไปยี่จนบะมีนไปยี่จนถังอัดแซนจังบะบุริชกาบอกยังเงือบจับตาสายนักกุ๊กสู้บางมนจังจับตาสายนักกุ๊กเต้จังบอกก็จะจังบอกมีนสายยังงอบบอกจังรู้จับตาสายนักกุ๊กสันกุ๊กไหนนะเหม็นกุ๊กไม่ได้กุ๊กอันตรจิตจังตาสายรอดทำไมเพย์ไอ้เพย์จังตาสายมีนแข็งปี้อะแข็งรู้ระบาดกัดแข็งไอ้กัดดาทอยกราอัตราเปียกระดาอันนั้นก็รู้ปันแต่อาดได้อาดได้อาดมาตัดตีนก็อัดเจ๊ฉบับโดยฝนสัมปัตตาสันอัดเจ๊ฉบับตาสันเจ๊ฉบับปะ
ta sáng rất thôi khối vô trắp bẹ cả đá rút thế nào chết sắp mơ vôn dùm bệnh miên là nà kê đây mình ghi ta xâm đạch ta ở trên là tịp dưới tạp tay ở miên tê nẹ nà có tha xâm đạch ta chân dưng kê chim sô xâm đạch ta dốc mán quất dưới nẹ đậm ngầm bật tê ta miên là nà kê chào xâm đạch ta thọ xe ọt á tê nẹ nà có tha có chê nẹ nà có tha có chê bà có chê hai đây bằng con ăn hoạt chân hai đây ong cùng mình đi xì đạch bán mà mình còn ăn chê thế ngay nó bà hôn sang của ta vô buồn khai thử áp bị cúng áo bị tấn áo bị tấn bà con là vô ăn được á thanh tí mà nói bà cho môi bọn xôn xong tập làm liên cửa lô mai kể ảm nà hiền dầu hôn sang trong vô buồn khai nhưng ảm nà hiền dầu thanh tí nhưng đã vô ăn bây giờ dừng nghe ấy ấy bà con là ăn đã chết đá nè ảm nà hiền dầu áo bây giờ tấn bà con ăn đã chết tấn các bà là nà thông chứ mơ bị xâm lạch ta ở trên chmap nhưng mà khi chồng bạc bộ bồn hôn xa cho chmap hôn xa còn mơ nghe xâm lạch ta ở trên chmap nhưng có thơ dị bàn mũi anh ấy còn cất mơ nghe xâm lạch chín thế thôi còn trên chmap đài bằng ôn ái lưu kia ta tự bao kế bao bán đó tự bao mùi tiết kế bao đạch các bà dạ mê đấy à nè bao cái lao với tôi bao kế bán với bao đó ta là tìm bây kế bao kế đạch các bà lơ đà hầm bao lơ đà hầm bao lơ đà hầm cục không ai chảnh rồi nhá cục ăn đã chết chảnh rồi nhá cũng ăn đã chết chẳng nghe rồi đó chẳng bạn bọn ôn không ai chương thật bởi dô lại đạch ở đạch xoay tầm đồ chị làng anh chẳng bạn chị ôm sáng đội chị khách lúc xong dinh này nè chậu đã sạch đường năng bảo chứ bọn dây mà nẹ tôn năng đập vào mùi lía ta dột mùi nà ta đập phí đập vào mùi lên nhé sốc chất slap thế chà à cả lại nít được xem nghỉ chẳng bà khám ai bật cho bà chị trốn một khám mân cả đời cả hai khám ai bộ ấy vì chìa mà nụ vô nâng chân sạp miệng bòm nóng cho một lệp tật đầy khám ai nâng ai dạ bình chật khách khám ai đánh chân vốn ở trên bị tật đầy khám ai ở nà bóng sầy dạ vì nghi sửa chẳng ngập khóa nà cho mà khám mất vì nà nê ca vốn rư cơ vị chì vốn vì mẹ ta bì này dạ khám ai bài thá ông ai khả hàn mù mụt chả anh chân khi nhóm à đừng ông ai khả hàn chân bạp bằng ồn ai chả bần ta với để khi nhóm chân bạp ở chỗ mà chả khi nhóm cả bông xa chứ được chả bạc đầm bầy ấy mô là hạt ấy cạt ấy chứ là kê dòng mạch chờ dễ á cả nà bông ồn cần mơ bông ồn làng tờ là cả bông ồn tờ rô mê thử vi bông ồn chê tờ dâu chê dâu bông ồn tờ xu ta mê thử vi nữa cắt cái đây được bị mạch đọc sai được bị mạch ta cái đây nhóm mình chè chè mình bao bồn à chui xong mày thì ta ăn chui bán bao bồn hỏi chạy kì no ăn bán đi bao bồn chạy đợi mày thì vì bàn tay bao bồn mình phải nhá bình nhà là bao giờ anh bỏ cho mày mày thì vì bàn nhưng anh chạy sắp tại dương trên bình nhà bao bồn sửa xuống mày thì vì hãy chui anh là bị mình anh chọn đầu nè anh ăn ta bỏ mơ tay tao về mình xuống đi anh ấy bao đã anh ấy bao đã mình chưa ăn á nè anh trong đang ở mình đấy bóng xây như vậy tôi khẳng chẳng mặc nhóm chẳng bạc bóng bồn ta sáng bọc vươn dùm bạch bộ vươn dùm bạch ọt chè quật khá bọc rùa đó quật ta bọc xong rùa chết á xong rùa chết bọc băng đạch ngà màu chẳng mặc nhóm chẳng bạc bóng bồn ở bà mà đòn thì nó trong cầu ta sáng rò thằng ngay nè à vậy được quật phay bóng phót mình mên rương ta sáng tê rừng chuôn vì bắt cỏ trol vì bắt bẩm nóng vì để lên tất đầy khám ai bản vì trìm ở hình hai lùi Campuchia Việt Nam nâng cư vì mình ở hai phân tì khai khai vì hiệp trăm tục ở hai bà sân chỉ dương mình ao miên mẹ đất nấm làng đất nấm bật bà cọt tế chà ta sân kỳ nạp bạp chân cư chế kỳ nạp bạp rồi bảo dùn xua thà nét nà chỉ nét được tiền tiền tập bật đăng nét nà kỳ tập bật đăng chà tôi ta miên chỉ mẹ đất nấm bật tế mũi tập bật đăng bàn chân nè dùn chắc mặc đời xa lục xa mà xì chứ bà lo lúc xong dĩ thả mau ngay tìm bà mùn đó chứng ta xoay phay rút đè ta rô kì ta rô ở nà chui rút bà rất thăm lưng khai à xoay ăn ra chết chứng bà cạc chân chết khai bà chứ chân chết khai ọt vô lê bà chứ khi nhóm mình dễ có ọt vô lê có ta chạy rất thăm lưng kia bàn chai ngá như thế ăn ở vật khi dương chứng mà ăn ở vật khi dương bà bà chán mấy hà mấy căng mà mở mấy hà chụp bôn mà mở mấy hà bà răng mà mơ mơ hai mình chết thầm ơi nè bà hát bị trao tiền bà ta chóp với ta ở bó xa tổ à lỡ à tìm bà mua với ta sọc xa lại à à nâng mấy thả xa lại à
sai bắt tay chữ a sai pra mạng sát mình mình gì pra mạng sát tớ mà pra mạng sát mà thông thông mê nó chứ mà mày căng đào xì mày ở đâu bắt đào xì mày cái đặt bạc lì mày cái đặt cầm nếp xe tự cái tự ngọ anh nó sai dân thông mày mình mê tê rồi thông mình nâng khám ác sai ông đã chết anh nó bằng từ anh chăng mà này là mày nè nó có bao khám ai bằng bán đây chắc bị bê nè thôi thân khi nhóm chụp mình em đào chân chết khám ai thông ạ nè nó có bao khám ai bằng bán đây cả bắt chân tự ngọ bờ khám ai nằm hay căng chỗ sẵn kết cá bờ khám ai rộp chỗ sẵn kết cá bờ khám ai bà răng chỗ sẵn kết cá bờ khám ai bà tê cá bà tê tự ngọ chỗ sẵn kết cá tê bà này là mày bà này là cả bắt chân nó cứ chỉ cháo cả bắt chân nó cứ chỉ ủ tiêm cả bắt chân nó kì hai ta lùi kì khlanh khlanh nhưng chẳng thơ mày à chào chọc cốc à anh nào con chọc cốc à chào mình chào ấy ná này chào lùi tẹt sà bái mán chào lùi khăn tật này khăn ông à khăn ông mán chào lùi anh đã chết lùi mà nè nè lờ bị phụp lông nè ọt miền chào nó lùi anh đã chết bà nè cầm prip tiếp bà tay dương nó Vanisala khổ dương dương mình mà phải bày tờ là Vanisala mình tê mình đã sật mà nụ nè khăn ông xoay dập bà tay quật bà tay cầm prip tiếp dương nó Philippines cầm prip tiếp dương nó Phú Mì cầm prip tiếp dương Iran cầm prip tiếp dương Syri dương mình Syri tê xong bây giờ Hong Kong cầm prip này anh á để khi ông bà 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 bà